Jan a hung lum chu ma na. Ha. Te khana lo ho di te di. Bye. Hinla, in mun, khomun ahi pha ding chu igel le, ilungkham in, ilungkham soh kei uvin Pathen in lampi pha eigonpeh uvin tunin. Alungdam sasa jongle, ichapau Seiboi ahin, anaote ho ahin. Damsel a hung ngai ding hi, nel a kipah um tai. Pathen henga jong itao u chu. Pathen koma itao nau Pathen in eikoisah uvin. Ikei sa dam jal in. Pathen thangvahna jong nei uvin. Iti tunia. Alungdam sa phat chomcha hijongle i um ding. Atina phat chomcha hin kan ding ahi. Phat ho. Pathen mapuina isan na ding uvin. Nadinga thangvahna le, vailhunna, chuteng le, Pathen henga taona, insunga taona, tang ngei u hite. Vana um ka Pau Pathen, hatchungnung, themchungnung Pakai, achesa mi masa ni in, hiche insunga ka ngaitah u, ka ittah u, ka chapau, ka tupau, Pungpung Seiboi. Pakai, nalhi muna, aumna muna. He Pa, thina ana toni sunga nangma nateppina nikho dinga hitan tin, insung mite, houbung mite, khosung mite koma nikhat nini jeng ahi ama puljou nan phat ho kahin mang uve. Itobang phat kato diu ham, alungdam sah in mun hi tingdun tei ding hinam ti lungdong lungkham a kaum lai, Pakai, nahenga kana tao uve. Kataona te ho nangman neingaipeh in Pakai, eingailu diu, eikhohsah diu, nangman neipeh jal uvin tunin alungdam sah hi. Anaote ho, anite ho jong Pakai, damsel a vaimun thei ta. Kataonau eisanpeh uva nangma nahi jal in amasa nakoma kipa thu kasei jou uvin namin kathangvah uve. O Pakai, he Pa, tunia phat chomcha alungdam sasa le, kahin pui ding bou chu Pakai, lhagao in nangman neipi. Insung mite, anute ho ahin, anaote ho insung mite, athoh ahah e, athoh ahah behseh e. Thoh jou theina tha napeh dingin insung mite dingin nakoma katao. Pakai, maban ni jong, o, thina chunga katoh diu lom ho jong katoh doh thei ding uvin. Eisuboi thei u gamsung thilsoh jat chom chom a kona nangman neichom thei uva. Nidan chomcha hi, o, kachapau chungchang a hung sel ding kahi. Hiche phat sunga jong nalhagao a nangman neimapui dingin nakoma katao uve. Ijakai a, ijakai nangman hi Pakai. He Pa, alungdam sah hi. Chate naote jong damsel a imun hung lhunna chung uva, nanga kipa thu jong kasei uva, namin kathangvah uva. Mabana kakimanchah ding ho jong, ken nangma khut a hin hatdoh puma, kabonchauva thalenga, ka Pakai Jesu Christa mina nakoma kahung tao uhi. Pi lom che langa che. Ni la i lo. Ei la na tung na. A ka tu thei do. Ei ti do ni. Sa ka ti pa ni. Done हो गया। Insung mite, Planning, Village Authority, Seiboi chunga Lungdin kanei nom e, ti khosung mi hen lang, in le khang a hung kalson, sopi u le nao, nu le pa te ho hi jong le, houbung tuan patna sang lai hi, tan ho hi. Nahin lah thei uvin tin, houbung pha, hung hi hi teng le, ati, tu kikhom lou ding kama, sang sese, hi. Tuhin kasei bang chun, tou thei jouse langa, tu tou pi ding lam, phat mang ding um jong le, phat mang uvin tin, ding le, vahchoi Pathen, vahchoi nila jong. Hey, hey, tu long kun mai nang. Aijin kamao kakap sun nitinin. Mun loupi simin lengun phatsapen. Kei dia jong mun umna chu gam a chun. Ahoina seijoulou gam chu. Leiset thengin lhagaovin neipuijin. Lalnunnem gam hoi chu kangaije. Ahoina seijoulou gam chu. Thisan in ahung kai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang. Leiset gam hi chulkit tei ding ahi. Lungdei lhatdamte lenna mun. Lhung theilou kati tame lhandampu. Leiset thengin lhagaovin neipuijin. Lalnunnem gam hoi chu kangai ngeije. Mithengte chenna chu sunsang a vah. Anom ahoi chungnung huhhinga Jesu chenna. vahchoina la kimu kisa. Sopi ngaite hung un gam nom jon ding. Hung gei sang lou jen un tahsan lel bei. Tonsotna nop jingna chonset gim genthei beina. Pakai lungset tang lou nop kim talou. Mi mai emsel soh ta chu gam a chun. Pathen in ching jinga lungmon kim ta. Agam achan soh a gou chunga mitheng chente. Nisa sanga vahjo gam mi hiding. Hung un sopi ngaite gam nom jon ding. Pakai in nom sem a cheng din chiu te. Chua thina bei ta, kana lhisuna bei ta. Nat gim thoh lal bei ta, nop kim talou. Sopi ngaite hung un gam nom jon ding. Hung gei sang lou jen un tahsan lal bei. Tonsotna nop jingna chonset gim genthei beina. Pakai lungset tang lou nop kim talou. Lama kasei banga chu, sa le lhanga sopi u le nao, sopi khat khat beh kahoulim ding ahi ti ho. Akigo i um uva ahile, tu i phat na hi i houlim thei u hintin. Chuteng le, masang langa tu dinga village authority ho sese jong kisei hin, ama jong lungset tah in langa in hung toupeh u le kipa um inte. Aloi agol ho, phat hem lam sapeng kating. Ipi a pat a ipi a chai dem jong kahe thei hih beh jengin. Ipi le insunga chu, pon ga khu a ga kisei ding ham kati u le, injo le, khonung le kahung kisih kha ding ham kati jeh uva chu phat kahin kithum khoh tenu ahin, phat in pe uva lamkai pu, deacon pu chunga kipa thu kahin seiyun ahi. Kei le classmate, ahilou le aloi agol ho. Thalheng a kahung din ahin. Ahilou le, ale tol jeh a hung theilou tampi mi hijongle, um kham kham thalheng a kahung din ahin. Kaloipau hi achedoh ding ni, ani masang janin in call in, sei, hung kholai leng o ati. Jan gei ahitan. Tuta ipi thu kho um am kati le, a ticket screenshot ahin bol in, in thot in. Kei jong chu lunghang thimin kache suh in. Ajeh chu Delhi lang ache ti chu, aja a khan aja a dau in, kaloi hon jong aja a dau in. Ka kimuto hon in, ka kihoulim hon in, ipi le, ama hina chu, themkhat asei a, kigotna khat a chu kon ipi sei jong le, kigo jeng chi jeng hi in, chua chu, imacha sei be jeng um pon. Ahina hi jeh chun, oi jong kioimo thei pon. Apasal hina khat hi in. Ti jong le, na chi jong le, min lang, damsel in kimuto kit ute kati, ka kivailhah uvin. Ajing in na chi, hinla, kigel phah louna lam ben, akivailhahna lam, lou lam ben, ahung vailhung in hile. Hahsa lheh jeng in, thoh hah lheh jeng in. Chua chu, seimo bilbu jong lem, ama lhahna a chu kahung ding u ahi in. Ipi le, insung mite jong ahi in, lhamon thei jong, imacha ka seidoh thei pouvin. Pathen koma, lhamonna, lungmonna, i thum diu chu, eiho kit ni kihon jong, taona a kan kop jing diu ti chu i gol ho, kan phondoh hin tin. Ka mimo lheh jeng uvin, ipi le, tuni jong, ama koma, chang khat chang ni beh lhahna, thu ka seidoh a le nopmo dia kahung ding ahin, hijeh chun, ka loipau, ka golpau, SB, nang jong. Nasat pet in kahung vil jou pouvin, nadammo pet in jong kahung vil jou pouvin. Kan hom tho lheh jeng uvin, ka it lheh jeng uvin. Kingai lheh jong leu hen, kikhen lou thei hita lou jeh uvin. Tunin naloi nagol ten, ka bol thei kham kham u, ka jong kham kham kahin bol uvin. Pon kan kou vin, hijeh chun nang jong thase nom in, lungmong in, choldo in ti chu naloi nagol ten chaina pen a kan lhah nau hin tin, tun loi le gol le pai hon pon in choi uvin lang ahin, loi pau hi a khu te. Achaina dingin, ama program ho hung kichai a, lhanmun lang in jot teng uleh, ka thum nom u chu hile, aloi agol ten, alungdam sa cha hijongle, ama aloi le gol hina in alhanmun gei, a imutna ding gei, alupna ding mun gei hi kiput uving kate ti chu, lamkai ho, mipi ho henga thumna le ngehna kahin nei ahin, mipi hon momo in isah lou diuvin, achaina pen in taona kahin nei e, kihou phat ichan chu tante. Kum le lha. Kum le Anop lai nikho jong hi. Ni em hoi le hi leiset pa hi. Ka dingin lungdon le kana gam ahi. O ka tonsot khopi le galmonna. Ka nop lai nikho akim. Noi leiset pa hoi jong hi. Lei nopna pon bangin chul kit jing. Pah bang pahna tonsot gam ka ngai ngei jing. Hi leiset lungdonna le muthim in eikhang kimvel. Ka lenna gamthip le ka mauna. Pel a lungset te toh lengkhom ka nom e. Ei nem in lang o Pakai. Genthei lengvai cha kahi. Nei puijin nangma lenna gam a. Lungjin na leiset hi ken ngai talou ding. Ka nop lai nikho akim. Noi leiset pah hoi jong hi. Lei nopna pon bangin chul kit jing. Pah bang pahna tonsot gam ka ngai ngei jing. Hi leiset lungdonna le muthim in eikhang kimvel. Kalenna gamthip le kamaona. Pel a lungset te toh lenkhom kanom e. Einem in lang o Pakai. Genthei lengvaicha kahi. Neipuijin nangma lenna gam a. Lungjin na leiset hi kin ngai talou ding. Keini dong jiu nang guitar pe na pat pat na sa ding. Leng leng ta ta. Chunga Jerusalem. Chunga Jerusalem. Van mithengte tolpi ahi. Chua Lal Emmanuel in vai ahom e. Kajot Zion gam nom chu kangai ngei je. Emmanuel, na thisan chu. Atonsot a kala ngei ding. Mithengte gam kalhun tengle ken lansange. Toltheng Pakai nunnem pa kamu ding. O Lhandampu, Hallelujah. Gam jouse hi nanga ahi. Na thisan lun nei sop thengin nanga kahi. Ka ngah e lungjin Jordan meijing noiya. Hung ding nahi ta em Pakai? Ka gam genthei nan atom e. Canaan gam le na mel ngai kin ka bang thei lou. Jing ni sot tha in khotheng len ka nom e. O Lhandampu, Hallelujah. Gam jouse hi nanga ahi. Na thisan lun nei sop thengin nanga kahi. Ka ngah e lungjin Jordan meijing noiya. Phat patna nei tau hitin. Tuni nikho ngailut umtah gollhang hung gousei, aman eidalhah nau, gopna kin in neina program ho hi che pan tau hitin. Program hi themcha khat simlhahna nei masang kate. Gollhang Lhun Gousei Kipgen lungdamsa gopna le lhahna program hi minister a eipanpi diu Houbung pastor pa hintin, conduct chu hile kei kei tan, kipatna ding la number hi Houbung la a 221, Sun ni kemlou, che sau tin, phat jouse patna hi Pu Thanglal Deacon, aman eineipi uvin tin, jou phat le houlimna che pai diuvin tin, pute, hung hin tin, pute houlim kichai chai le insung mite hung hin tin, insung mite kichai chai le village authority ho hung hin tin, chujou phat le pa minister pa phat hung pai ding hin ti. Chu hin tuntu isei bang uvin, la, houbung la number 221 sum ni kem lou chu imu uva le bonchan Pathen jana ding tin sa u ti. Imati a mang thei lou. Chua jan jong um lou. Akot jouse song mantam. Khopi ningli hoi chu. Alamlen jong sana em. Chua jan jong um lou. Akot kikha ti um lou. Khopi ningli hoi chu. Hinna twival along e. Chua jan jong um lou. Nisa vah jong ngai talou. Khopi hoitah a chun. Jesu vah jingjing ahi. Chua jan jong um lou. Pathen thangvahna nei ute. Tonsot a kikhel lou hatchungnung hingjing Pathen. Achesa ni masa ni a, ka ngailut tah u, Gollhang Seiboi in eina dalhah nau chunga hin Pakai, alungdamsa hin pohdohna dinga jong Pakai, insung mi, khosung mi ka boi uve. Tuni nikho pha phat pha neipeh uva, alungdamsa jong in mun kan polut thei ta jeh uvin. Hitabang ngailutna lungsetna eichan uva ka Pathen, nangma nahi jal in ka kipah uvin, namin ka thangvah uve. Tu phat na hi Hepa, mihing le mithi umkhom thei ahi talou jeh in, tuni in nachate in alung umna toh lhadohna kin program ka gon ho pan thei ta dinga lungsetna ngailutna eichan uva nangma nahi jeh in ka kipah uvin, namin ka thangvah uve. Tunia phat chomcha kahung kimanchah na diuva hin ka Pathen, nangin nei umpi kit uva, nalhachapu jong nan manchah a, ahung houlim ding insung mi ho, pute ho jong Pakai nangin nan manchah a, phat chomcha kahung kiman nau hi nangma loupina jona ka chan theina diu napanpina ngai nakoma ka tao kit in ahi. Hingjing Pathen, tunia naphatna ho chunga nakoma kipa thu kahin sei a, ka phat ho kahung kimanchah na diu hi nangma khut thenga hin lhandoh a, namin theng thangvahna hin peh a, nachate ho jouse thalheng a hi chonset le thina gamlai tah uva, athisan mantam tah in lhatdoh a hingjing ka Pakai Jesu min ka Pathen, ka taona ka boncha diu nei sanpeh un. Amen. Tui houlimna phat hi ding hin, pute, koi koi houlim ding ham, pute amahon phat hung kilah te leu pa min te. Pute phat hung kiti le, kei kahung dindoh hi, ahe jong i um diu ahin, ahelou jong i um diu ahin. Kiseichetna khat chu khatvei hin nei katin kipatna in. Gal le tol dinmun a i um jeh uvin adih dol a chu Lamka langa pat a Seiboi pute hi hung diu dol ahin. Hung thei lou tah jeh uvin ka kijamat tu uvin. Keiho khel a nana din dingin tin eina ti mu in. Hiche jeh a hin kei jong tuni a hi phat kan lah ahin. Ka ga gel le, ka kisunglel lheh in, ka kilhasam tah in ka kigel in. Ahivangin, ka ga kigot hamham chun ka gel le, ale lang khat in Pathen thangvahna, ahilou le Pathen phattheina khat jong chu kahin geldoh in. Gal le tol dinmun a i um pet uva, Seiboi pute i custom nei dungjui uva, hiche dinmun hi lul tah, loupi tah ahin, ngailu tah ahin. Hiche dinmun ahom keu a um lou a, ahilou le ong a um lou a, keima lhasam tah hijongle, sopi hina jal a, ngailutna jal a ding thei a phat kan lo thei jeh in Pathen ka thangvah in ahi. Seiboi alungdamsa ahin, insung mite, in kilhonpi uva, amaho jong damsel a hung lhung thei uva, kin ho i pat thei jeh in jong Pathen ka thangvah in ahi. Ka sei bang chun Lamka langa Seiboi pute toh jong ka kijamat tu uvin, amahon jong apu England in jong thu ahin thot in asei nom, Seiboi alhahdoh nomna ho ahin thot in, chuho jong hi simdohna kahin nei ding ahin. Kei vang chun, kanu Ngainu ahin, naote ho ahin, tilkhouna le lhamonna lang joh in, thu chomkhat kahin sei nom in ahi e. Tuni thina manna hita jongle, kani lhiso ni hita jongle, i Pau Pathen aphatna hi themkhat kahin sei nom in. Tu masanga kasei jong chu ahitan, abana jong Bible verse khat jong kahin sim nom in. Pathen in mihem lunggel ahet dan hi, mihem lunggel, i hahsat i genthei nau, i kana lhiso ho ahet thei dan hi, Bible verse khat in kahin sim nom in. Kahin sim nom na chu ahile Psalm number 88 chang 18 ahin. Sappao a hin sim inge katin, akisut dan hi ngei kasah in. Chujou teng le Thadou pao in hin leng kate. Psalm 88, chang 18 na. You have taken away my companions and loved ones. Darkness is my closest friend, ati in ahi e. Ka ngailut, ka insung mite ho, ka koma pat in na lamang tan, muthim hi ka loi phapen ahitai, ati in ahi. Hiche Psalm hi ibola kahin sim ham, kati ahile. Psalm lekhabu a hi i vet na ahile, adih dih a lhasetna, lhamon, gentheina ho a, Psalm akisun ho hi i vet na ahile, ahin sun ho hin. Apatna a, Pathen anga ahahsatnau chu asei uvin, chujou teng le Pathen in ahin kithopi jiuvin, ataonau chu ahin sang jin. Akichaina ahin, Pathen vahchoina, Pathen choiatna hin akichai jin ahi. Ahivanga hiche Psalm hi, Psalm number 88 hi. Akipatna akichai gei chu, lhasetna, kana, lunghanna in adim in ahi e. Hiche kahin seinomna chu ahi, ipi ham itile, i Pathen u hi, the God of the universe understands our anguish, our heartbreak very well. Pathen hin i pohgih nau, i mitlhi lun nau hi ahethem mama in. Bible a hiche kisun kiti chu, hou dang a hi, Muslim ho a Quran ahin, ahilou ahile, Hindu ho a Gita ahin, hitobang a hi, mihem in Pathen anga alunggel u seilhahna ikhat hi aumpon, ahivang eiho Bible hin aumin ahi e. Chuchu kahin lah nomna chu ahile, nungainu ahin, naote ho ahiuvin. Lungset tah in Pathen anga, Pathen ang bel jing uvin lang. Na lunggel nau, na lunghan nau ho jong Pathen anga seplha uvin lang. Ahivanga Pathen chu na noh lou diu, Pathen a pat a na nung kihei lou diu ti chu kahin seinom in ahi e. Adih dih in, Lenboi, nang jong tua hi mi upa dinmun nan lah ding ahitan, hah ding kahe e. Hijeh chun nang jong Pathen thu toh kilhon in pangkhom in lang, Paul in asei bangin, "When I am weak, he is strong," ati tobang chun, nangin jong Pathen kimakaisah in lang, Pathen song jing in tin kahin tilkhou nom in ahi e. Tu kum phabep pi hi i vet le, nungainu ahin, naote ho, tute ho ahiuvin. Insunga hi mitsin na hi atam lheh in, tuni in jong Seiboi ahi kit in, na hat mama uve ti kasei nom in, kaphongdoh nom in ahi e. Na pohgih nau kagel le, itobang a hah ding hitam. Pathen ang i bel u tailou, adang ima bol thei i nei pouvin, kei le kanu in jong taona kahin geldoh jing e, ti chu kahin seinom in ahi e. Tun, lhasam tah hijongleng Pu Hina jal in insung phattheina, Pathen jal a phattheina hi themkhat kahin seinom in kahin boh nom uvin. Keima lhasam tah hijongleng Pathen thu toh pansah in, hiche insung dingin Bible verse khat hin sim kit ing katin. Minbu bung 6 chang 24, 25, 26 hin sim ing kate. Pakai in nangma phattheina boh hen lang, naching jing hen. Pakai in nachunga amai vahsah hen lang, nachunga lungsetna nei jing hen. Pakai in nachunga amai hin lah hen lang, chamna nape jing hen. Hiche chungchon a insung jong hin Pathen in damtheina le hatna, leiset toh ga phat le tahsan hatna le chule sun le pah tamtah ahin peh dingin kataovin kathumpeh na ahi e. Tu maban teng le lhi son ahilouvin, kipana joh nikho iman thei uva, Pathen ichoiat thei uva, obem bem a Pathen ithangvah dingin kataovin, Pathen henga kangen ahi. Tun, Pu Inglian in Seiboi ahin lhadohna athu ahin sot hi hin sim inge katin, hiche chu, hiche jou teng le kanu toh Seiboi hi ka itna le ka ngailutna vetsahnan pon khat hin tum hin hon inge katin, chu keima phat hichan chu hitante. Hin sim inge kate, Seiboi hi ka tupa ka ngailut tah le ka it mama ahin, akhandon lai eina dalhah nauva ka it lheh in ahi. Ipa ibol thei diu ham, Pathen angsunga ana kicholdo mai tan Boi. Keima napu Englian. Chuchu apu ten ahin lhah nau ahin, tun kanu um le pon khonna chu hin dei hon inge kate. Tante, ka kipah e. Amasapen in tuni ka tute abel u, khosunga gam neite, leiset neite, khosung vaihom, haosa ho, ka jana masapen in salam kahin bol in ahi e. Anina in vangset, hamset hi ahung kithoh jing in, ka chimpoi, ka toh dinga lom, lhagao na ka hahchehna ding tia, ho lamkai hon hitobanga chim le hela, thanom tah a, ka tute ho chunga pat eihin lahpeh jinga, houbung lamkai ho jong ka jana ka ga pe kit in ahi e. Athumna in, tunin thil dang hile vang, hitobang hi khosunga mi jong chim gam tam ten. Ahinla, leiset mihem hina ahin, tahsa hihen lang lhagao lang hile, bat thupi pen, pel theilou hinkho vang hi inei sung uvin jong kingailu tah hinkho iman nalai jeh uvin. Ama lung sunga, apa pute hina in, mi jouse salam kibol hih jongle, tunin ahung kalsong jouse nabonchauvin ama lung chunga jana salam kahin bol kit in ahi e. Tuni nikhon sei ding jong ima kahe tapon. Apat ding jong kahe pon, achaina ding jong kahe kihet tapon. Ahin, hiche sunga hin, apite hon, Seiboi tupa lhahna dingin pon eihung silpeh leu. Tuni hin kagel le, nga dingin mihem hinkho nei sunga dingin thoh hahsa pen dingin kakoi in. Apute hina chun, jan hapta erai ni lhatah chu kakihou hon hin. Ahin, lepa pu ni pung ni khat makhai in aumlou thu ga kija chu, lung in ping ati jingin, chutah le insung hi kaven ahile, hahsa kasa mong mong in, eima lung kigel in ana kiphongdoh hijongle, ache masa seng chunga pate ho, apate ho chunga hi. Tun vang, api apu jong um tapon, apate ho jong um tapon. Khang khat hitan chuva insung kile ding tam ti, akigel lai teng aman hitabang in eilamto hi hah kasa mong mong in ahi e. Ahin, hitabang hinkho, ko ngainu dinga kaga gel in ahinle. Eihung lhun til in, nu le pa akikingai jin. Aban in, ji akingai jin. Ji umlou nungin, gou eipeh, Pathen in, chapa eipeh masat chunga akingai kit in, tunin akingaina hi alhu kit in ahile, leiset na dinga thoh hahsa pen chu hiding ahitan, hitabang ho hi kaga gel in ahile, hinkho hi katute insunga hin nopna kiti mong mong aum khapon. Khosung le houbung sunga hin, tuni chan a hin, katute hin, kipa tah, houbung khosung kipana ding tuni chan gei hin apolut hih lai uvin. Minsetna le, maimohna le, jumna le thina jengin khosunga houbung le haosa ho jeng alamto jing jing uvin. Hiti ho hi gel a hile, hah mama jingin tuni nikho in hitabang chunga ama hin kichai jing hen apa pute hin an phatthei kaboh e nom in. Aban Lenboi in hinkho nahin tukna dinga hin Pathen vang nasun louva le insung hi lungdon um tan. Hijeh hin Pathen nangman nabot dingin katao kit in ahi e. Tuni nikhon apute hina a hin phat ho ihin peuva, tuni apa pute phat ihin pe kit nalai uva, amaho chunga insung mite chunga kipa thu kaga seiyin, malam hinkhon Pa Pathen in eipuihoi tauhen ti chu chomlam tah a, apa pute houlimna a kaga houlimna chan chu tante. Lhasam pen, lhinglel pen hijongleng, pute hina jal in kamcheng khat beh ni beh kasei nom in. Tupa Seiboi hi chapang cha kapuna val jeh ahi, seilou ding kati vangin kamcheng chomcha beh sei nge tia kahung dingdoh ahi, athem jong kahi poi. Jongle mipite ama ngailutna jal a, mi hijat pi nong kikhop uva, chule king le kang, agamla hung ho jong, mi hijat hi kamu le kalung jong kipah in, katha jong nom in, nei lungset nau, nei ngailut nau tute hi kamu chen in, nachung cheh uva ban jong kipa thu kahin sei e. Chule ama mitsina chunga hin keihon imacha kabol thei poi. Pathen in lampi eigonpeh dungjuiyin, mihem hinkho hi kiletsahpi thei, tuina chunga tui, dol chunga tui kive banga hinkho kiman hi ti kalungthim a kilangin, chule tute chunga jong kasei nom, Lenboi te ucha chunga jong insung minu mipa a Christian family a dinga manchah thei dinga, hung kimanchah thei jo dingin, chule ji le cha jong nei ding, hung nei uvin lang ti ho hi kavailhah nom in ahi. Ahi chu nu ka u jong hi ameithai nang sot tan, nangho jong insung suhumbit dingin, nangho insung a dinga jong pan hin la dingin tin kahung temin ahi. Thusei them jong kahi poi, keima phat chu hichan tante, kakipah e, seikhel seidoh um le eingaidam uvo. Pute houlimna ichan chu hintin, tun insung mite koi koi houlim diu ham, amahon insung miten phat kilah ta leu kipah inte. Pute houlimna, Seiboi pu Mamang, hoitah in ngeitah in houlim in. Chule Hethang pute ti ding jong, pute mi ni, he kam ahi. Achu, i sopi pau chu, amin kahe hin, ei ngaidam lang. Pute a kon jong houlimna gei tahtah i jaovin, kakipah lheh jeng, kalungmong lheh jeng ahi. Kei chomcha kahoulim ding ahin, hiche masang chun, insunga Seiboi nute ho, koi koi hivam, thumpun sep nom ho chu, amaho chun phat in mang sah leu phante. Adang ta lou. Chomcha hung houlim inge. Kanaote ho koma lunggel jong kahe tapon. Houlim ho jong kaboi tan, nangho tu chu kin houlim lang, kei houlim ta tange kati le amahon, "Eo, nang um a, nang dam lai keiho kahoulim diu ahoi poi," ati jeh chun, kahung lim maimai hin, Haipi a thilou keu sot pen tah chu kachapa Seiboi. Tarik 19 ni a Delhi a ahinkho ana bei atan. Seiboi um tapoi ti thu kijah chun mipi jousen ahetan. Nilhah a ama long hopna hi kipan pai e. Jan a lenkhom kibol a, thi hopna la kisa e. Kei chun kagel le, kare, athilong jong umlou a, lopna la kisa jeng kati, kagel gel le, adih le jeng kasa ni, um talou hin. Tarik 19 ni, nilhah langa pat a chu, jan a chu, ama upna hi kipan ahitai. Mi tampi jong tukhoh jeng e. Tarik 20 jan ni nikho hin, sun in mi dimset in, jan in atam cheh kit in, jan ni chu ama long kaupnau, ani ni chan e. Tuni athum vei chan ahin, ama jong ilah uva jao thei tan ahi. Bijang doh te thusim kisei lheh lheh kahi tauve. Jachat, jumna maimona, lhasetna, mitlhi lonna, hichengpi hin nang bom banga eikaikhum ahitai. Hiche iti kakihodoh ding ham. Kagel le kalungdong lheh jeng ahi. Hiche kajumnau le kalhasetnau, kakan ho jouse eipuihu diu, khosung mite Pathen in eipeuvin, chule keng le kanga, jet le vei a kona eingailu sopi ho, nangho jal in kathohnau olchom lheh jengin, nangho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, insung del ho, kachapa long upna kin a hung lha ho, nabonchauvin nachunguva kipa thu kahin seiyin chibai kahin bol un ahi. Tuni hin kanute khatcha um tapoi. Kapate jong abon kichai tauvin ahi. Ale amaho nunga hi, chuho nunga jong kanaote jong abon kichai tauve. Mangboi chu kanaote lah a achaina pen ahitai. Mangboi leidalhah jou tauva le kanaote chai da le, chomkhat vang hi Pathen lungsetna kichang intin, insunga hin thi le man ho jong hi hung bei intin, chomkhat beh hi kipah a hinkho kimanga, kimasang thei dem ti kagel laitah in, kachapan tunin apan kit tai. Ipi kasei dem, sei ding jong kahe thei tapon. Kalungkham behseh jeng e. Kahoulim jongle kamitlhi in eilamdoh jing in ahi. Seiboi Delhi a che kit e ti kajah chun ken kakham in, Boi, nache lou hel ding ahi. Nanu le nanao seh nadalhah a, nangho khulanga Delhi langa naum chu anom poi. Hijeh chun che tei ben Boi, na um teitei in. Chingboi toh, nanu toh, nang la um lang, in chet ima Pathen bol un. Lenboi in football apeh ahin, ama kimanna thei teng kimang hen. Malsom in Delhi a lekha sim, ama ha sim sim hen. Phachom tah in lekha simdoh hen, ama vang nangin in dalha tei ben kati ahin. Ahivang kahet lou kah in, Seiboi nache kit tan ahi. Seiboi Delhi che kit tai ti kajah ni chun na kasah dan. Ajeh chu, kei gel a chu, themgao vang kahi poi. Delhi a che kit lou vang hi, tunia banga hung kile dam ti, ka lunga ka gel. Ka gel bang bang soh jeng ahi. Apomo behseh jeng e. Avel, avel hitan, ka insung uva thina lhung ho hi, sei ding jong kihe tapon, akisei ding jong hi, akisei masang ngen si tan ahi. Thuchih khat um in, thuchih khat chu, thilsoh jouse iti dam hilou, vangsetna ho, hamsetna ho jouse kiti da, iti dam chu hi, asohna dinga, ajeh, akithuh khat um e kiti chu. Sappao a chu, every effect must have an adequate cause. Thilsoh ho hi, hamsetna ham, ahilou le, thil khat effect khat um ho hi, mo soh lou hi, hiche sohna dinga hi, adequate cause, akithuhpi ajeh khat um e. Hiche ka gel, ka gel, ka gel. Seiboi thina pat a hiche proverb hi ka lungthim a ka gel. Ipi tale, eingailu jousen, ka mitlhi ka sochat nom pon. Tuni hin kipa thu joh ka sei nom tan ahi. Tarik 19, 20, 21. Tuni chan geiya eikhohsah uva, Haipi khosung haosa upa ho, vaipo ho, Haipi houbunga Pakai lhacha ho, chule nute kiloikhomna Women Society lamkai ho, khangthah ho, asun ajan kiti louva laiya hi choldo ti umlouva, laiya in lel uva, kaliu eithehpeh uva eilem ho, na chunga kipa thu hi mihem kama sei jou ahipoi. Nei ngailut nau, nei khoto nau hi, Pathen bou eile thuh diu ahi. Hia chu Seiboi pa kahina ahi, avel, avel a kipa thu kasei e. Seiboi, chapa Seiboi, ana ngai in lang, nakoma kahin sei nom khat um in. Nachena gam hi, imatia koimacha che kha louna, nahet kha louna gam a, tunia hi che ding nahin, hiche lai muna chu ache masa, napi napu, napate ho, na ute ho, midang dang lai muna chu lhung masa u ahitai. Amaho toh hin nalen khom diu, nikhat le tua nang nadalhah insung mi ho, kei jong, nanute ho jong, na unaute ho jong, kabonchauva hiche gam a chu kahung diu, ikimuto khom diu ahi ti hi, kei kakinem lheh jengin, hiche gam a chu ikimuto teng uleh, Pakai vahchoi khom diu, Pathen thangvah khom diu, Pakai gam thah a chu ilen khom diu ahi ti hi, kasuhmil lou ding, hiche chu nagel jing dingin kasei nom in. Tamsei tapong kate, damsel in Seiboi kanao. Kahung den ngal ngal pat na kei jong sei tang. Tuni hin jachatna, sin khojinna, tam ho hi kingaito le mi mai jong kimu ngam pon. Mitlhi a ka a hing thei ding hen lang le, kikap jeng hen lang, lhung dung lhung vai a kisai hen lang. Inkon kikoi hen lang. Insunga kithohna ho, thohgimna ho le lhisona thina ho kikap kap hen lang. Athi ho hing ding hen lang, kikap kap le kalung ahi. Ahivangin ka a huhhing thei ding um talou jeh chun, iti kikah jong le, phachom ding um pon. Ikana ho jouse jong, khosung mi ho, houbung mite ho, ingailu ho, insunga, insung mite ngailu ho lim kamu ahile, kalung alen in, koimachan jong ei-op talou diu, koimacha jong hung talou ding, kei eima lunggel a chu hi min jong eithei da, eichim intin koima hung tapon ti, ti lunggel a kinei hin ahivangin, Pathen thilgon in ngailutna sangtah hiche insunga um nalai ti kahen. Mipi ho nei ngailutna ho jal in amasan achung cheh uva kipah in Pathen kathangvah in ahije. Haosa upa ho ahin, houbung lamkai ho ahin, ngailutna ho hi kavetna le ngailutna Christian, Christa mi ngailutna dihtah hi Hiche khosunga, houbung mite, khosung mite nei ho hi kamudoh e. Pathen kathangvah kit in ahi jeh. Kei hi insung mite langa kapan lou hi thei lou hi jeh chun kapang in. Amaho sei masang kaga sei nom khat chu. Tu chunga Seiboi in ahin dalhah u hi. Kei jong apet pet na chun shock akiche in. Kithi hen lang jeng le chu ilung ahi. Seiboi um tapoi ti kajah chun kapeng jeng, kakisai jeng, kathi nom jeng. Ama athi sang ei kithi le ti chu lunggel apet tah chu kinei jeng. Koima ikimu a, koi kimutopi a, koi koma ipi kisei a, iten kho kiman na tam ti chu ana mama jeng. Apa te hon, ka u te ho sen ei dalhah uva le, isopi um talou, ipenpi ho um talou nunga chu. A Seiboi le anaote ho chunga hung kingai e tan, keiho ani te ho jong. Akingaina pau nin dalhah kit uva ahile chun. Sei ding chu bei hel jeng. Mi nan kathoh jou mong mong poi. Ani te ho athi pai kai tauve. Nu le pa nei dalhah nau, chule nu le pa ilou man pon te, te se hitan. Kit le jong le akigel thei in. Apa te akigel doh in. Api le apu kigel doh kit in. Ama nin dalhah uva, ana dehset kit in. Mi bangse te akihi in. Uicha thi a kithi di tam te a kakigel lai tah un. Ngailutna ei chan ho, ei khoto, ei lungset ho hi kaphondoh nom in. Hiche tuni a kaphon lou le, iti ong kaphon dam ta a kahung dindoh hi. Seiboi um talou nung chun Delhi a hospital a, a inkho abei tai ti ja uva chu. KWS ahin, Kuki Worship Service, Kuki Welfare hon adel lut uva. Nasatah a aboipi uva hospital mana chu. Hiche a kona chu, along pohdoh ding, ima jouse, boipi ding jouse chu, anaote ni Malsom le Lenboi toh, Kim toh, Ngamvanglen toh um u hin. Ama le na um u hin, anaote chapang se chu aman asotna kho kha akivah ahiuvin. Aman adalhah le anaote chu, nilang asuh diu tam ti chu lungkham in ahivangin. Mi hijat chun ana kithopi uvin. Ajan jan in, ima jouse achaina uvin, AIIMS a mok in akoi uvin, condolence service jong ana neipi uvin. Adeh din Reverend Pausei Kipgen, ama lamkai nan, hiti chun thil jouse aboltup pi in. Chapang ho jong lungmong in akoi in, condolence service jong amanpi in. KWS Delhi, Kuki Welfare Delhi, KSO Delhi, amaho chunga kipa thu hi hung ja hih jong leu kasei nom in ahi e. Chubanin, gamsung aboi in ahinla, sum inei le chun, eiho gam khel le chun, kiche thei lele ahin. Eiho gam khel le chun, Delhi a kona chun, long hin polut tei, in hin polut tei chu angai jeh chun, hiti chun, flight ticket ho chu akihol in apet pet in akimu thei nan. Mi gam a chu kiche le thei nan, eiho gam chu kihung lut thei kit tapon. Eiho gam hung lut ding hahsat tah jeh chun, eiho gam hung lut theina ding chu tu le tu a chu government a, alen lang hon, ei kithopi lou a chu, i gam uva chu, i thilong kipohlutna ding lampi chu um talou hi jeh chun, Deputy Chief Minister Pi Nemcha Kipgen koma akitaovin, ama jong Pathen in eiho gam genthei laitah, hahsat laitah, mi tamtah in dem hen lang, mi tamtah in seise hen lang, ipi ham jat jat in house jongle, Pathen in Kuki chate, eiho eimite a dinga hi, tulaitah hahsat laitah hiche dinmun hi ahin chansah a, genthei sun le jan a athoh a nam mite dia athoh a chungchon a keiho jong kavangpha khauve, ama jal hi ti hi kaphondoh nom in ahi. Hiti chun, tuni hin ama umlou hen lang le, Seiboi long hi in jong hung lhung lou ding. Gamdalai lah Delhi dunga hita chu insung mi beihel a kivui mang ding ahitai. Ama koma kitao jal in ama in lampi ahin gong in, sum le pai ahin pohdoh peh uvin. Imacha hi hih jongle, loupi tah in khosung mi, Youth Club hon, loupi tah in houbung lamkai ho, haosa, IP Village Authority ho lamkaina in, Kangpokpi Thomas Ground a loupi tah in lemna um in, ahin kipo in, kangaito a le imacha hilou, Uicha ti a thi ding te chu loupi tah in hung kikipolut in helicopter a chopper sa. Mi jousen amu in jachat langa i gel le jachatna sang pet ahi. Avang kipana langa ka gel a le ka kipah lheh jeng in. Hijeh in haosa ho chunga le, chuteng le Deputy CM nu chunga ka kipana ka vel vel in ka seichim jou pon. Keiho dinga Pathen ban tah ahi ti ka ga phondoh nom in ahi. Chuban in hiche ahin soldoh ding chu ama kipe hen lang langa, a chopper sum hen lang hijongle. Acha naote ni Lenbai le Kimkim sehset an, Kikim sehset an jui ahi. Achi chapang teni tarik 19 a pat a ima lou, an na lou, tui don lou, hospital a pon kona genthei tah a thalhom toh, lungleng bai toh, sut ning helou a um hon lai tah a chu. Hiche a Dimapur Airport na ana boipi a Kuki Union Dimapur ahin, Kuki Women Union Dimapur ahin, Kuki Student Kiloikhom Dimapur ho ahin. Amahon jong nasatah in ana boipi uvin, ahung lhun uvin, ana lem uvin, a coffin ho aboipi uvin, hospital aboipi uvin, tuni jingkah gei in hospital a kona hiche helicopter gei a alung ho hi lungdamsa in ahin hetdoh uva. Naote hon damsel a ahin hetdoh uva. Hin kithopi nau hi kama sei jou thei jong ahipon, Pathen atoh phatnau phatthei boh hen lang. Hiche hi amahon jong eina jahpi diu kadei jeh ahi, tuni a hi kaga sei ahi je. Pathen atoh phatnau phatthei boh teitei hen. Genthei hesoh Manipur a cheng eiho eimite tutu dinmun a hahsa ho hi gampam a um eimi hon eikithopi nau hi sumil thei ahipoi ti chu keiman kamcheng tah a kaga sei ahi je. Tunin Seiboi, chubanin Seiboi hi ka itna le ka ngailutna kasei nomin, Seiboi hi aneo a pat in mipha ahin, chapang pha ahin, koima tong Seiboi akidel in, akinan mi avo in, mi thisan ansoi ti jong akija khapon, chapang chingtah, chingthei tah hinkho hin mang ahin. Lekha them ahi. Lekha athem in, lekha asim in. Hiti chun, phatah a lekha kitup tah hin sim. Seingai tah hinkho hin mang ahi. Ahile, lekha them ding officer khat hi teitei ding. Indian service khat beh jihdoh teitei ding ti hi insung miten kideisah chu ahin. Ahivangin, vangset in apa ka u in ahin dalhah uva ahile, ama hin, aman asim jou talou ding jeh chun anaote ahin boipi in, mi upa lung, mi lunggel them tah ahi ti jong kaseidoh nom e. Chingboi ahin, Lenboi ahin, Malsom ahin, lekha asimsah in, Delhi a aumpi in, aman na atong in, ama akisacrifice in, anaote lekha asim son in. Kei kamit talou, kanaote beh sondoh tei leng, insung kile dem ti ahin, alunggel themna le ahahsatna athohna hi koiman ahepon. Miho in gel hen lang le Seiboi hi mi lah lang, mi lah a jong lhalou, mi lah ngailou, achang kichehsah igel diu. Insung apohnat behseh le, insung mite akhoto behseh jeh a mi lah lhalou va. Naote simna ding jong hinkho hi a sacrifice abolna lamai chan mi ti chan hi ahi ti jong kasei nom e. Ka it mong mong in, ilungdonna khat, ibol theilou khat hi sei a laman eiheitohpi thei in. Kei katohna in, computer jong athem ma them in ka it in. Na katoh teng le, kahetlou, kabol theilou jouse Seiboi kibolsah. Chapang ho, kachapa gampam a ache kum a, ahilou le koi khat toh che dinga, ticket ho kimu lou, Seiboi ngansi le kimu teitei. Ka it lheh jeng, pamai lheh jeng in, anatoh phat ho, athilbol ho hi. Ama umlou a le, chu hi kimu lou ding tai. Hitobang lekha them tah, thilbol thei tah khat. Mi a dingin imacha hipoi. Ama bol ho hi mi jousen bol thei nante tiuvinte. Ahivanga aman a quality ahina neipa, mi kitah ahina pa, chuteng le seingai, mi lungning, mi thohhat, pao behseh lou. Thu khat isei le, lungthim a apoh a, sumil deh lou, gel gel a nikhat teng le, hoitah keicha ilungtup chu eiboldoh pi mi ahi ti kaseidoh nom in ahi. Seiboi, ka it mong mong e kanao. Nanite hin hoilang kasuh diu tam kagel a ahile tuni hin. Kikap hen lang, imitlhi in kilong kang hen lang, nalong chunga hin kithi tale ti hi kanop leu jeh. Ka it it val behseh jeh. Hijong tuni in sopi kingaina ding. Nu le pa umlou nanga sopi ho jouse eidalhah ding uva. Seiboi beh kineppi le hiti tan. Aman eidalha jongle naote tah umin, Lenboi umin, Kakai umin, Amang le umin. Ken jong imacha bol thei kanei poi. Insunga dingin kanungsang. Mite avangse. Kei vangse, kei vangse jong lang amaho vang phat a le. Ka hinkho nom ahi. Kei vangse ni kikah amaho ahi ti uva ahile. Kathoh jou pon, kadou jou pon. Ka u te kave in, ka u Ngainu hin, ka u Kim hin, ka u Ngahpi kamu le, kalungthim akap, akap jing in, kakipah jou pon. Chaga te, genthei te, pavei te, kingaina Pakai Pathen hoilanga. Hitabang hi chunga lhonsah be ve ham ti kagel le. Pathen koma jong kakipah. Ipi lom lom hi. Suhkhel vang chu kinei, akinei jeh a, chonsetna kinei jeh a chu kichang hi kati nom in hi. Koima chan jong hitabang hin achang pon. Mihem thi ding kicheh nai, mi akum dung, akum lhin dungjui a thi ahin thi teitei ding. Mihem chu koima cha hinga van gam kikal lou ding. Ahivangin aphat lou ngen a hita adong lai aboh soh kei. Mi nang kadou jou poi. Ka u te ho kavet na hile. Kei sanga lungneo jo dan in kamu jeh in. Kabol thei umlou vangin. Aching lheh lheh dan, abol thei lheh lheh dan in. Mi beisei, mi damlou kahi vangin. Katai kakikhin, kakha kapet in. Asei ding jouseu kasei. Alunggel apoh jao, apoh ding jouseu kapoh u in. Mi bol thei lheh dan in, kakipeh, kakipeh le Pathen in eilungset in. Tuni jong nao Seiboi jong, o, bol thei imacha umpoi boi. Nalung bet lai. Hung lhun thei na, nani sun le jan a ka, lungset koma katao le, katao le, aphone hi jong le. Kamu kha lou ita kakhe, kapi lou jouse koma katao a. Nang hung lhun dinga pan kalah hi, boi lhase u ti kasei nom hi. Kava ase val behseh jong. Kakitim jou lou jeh a. Kakatoh kha in nei ngailu hun lang mipi hon. Chu hin tin. Kipa thu sei ding ngen ahi in. Kei u mi mo te dinga, hichan geiya, Seiboi hung kipohna. Pan hin la ho jouse kagel ahile, Delhi a patna hin boipi hon Dimapur a hin. Hilai in mun chan geiya, airport na, si Kangpokpi Thomas Ground a patna in mun chan geiya in panpi ho kagel a. Na chung cheh uva kakipah in keng le kang a. U le nao hung kipanpi ho jouse, eiboipi ho jouse. Asun ajan a nikho hijat jat phat nasuhmang uva. Hibang thuboi, le boi laitah, neh le chah khoh laitah. Gas jong kimu lou, anchang jong kimu lou, imacha kimu, thao jong kimu lou laitah a. Thil jouse napohdoh u, natoh ho hi, insung mite a kon nasah jou ding chu kamu pon. Chung Pathen phattheina boh hen lang ajat chan namalsom tauhen ti chu achaina a kasei hi. Seival, seilhinglel um le eingaidam un lang. Keima kahoulimna hichan chu tante, kipah e. Tuni hi kei hi dindoh da tange, katin, kong a mi themkhat beh seilou le. Ati le chun kahung dindoh maimai hi. Ken jong, tuni nikho hin sei ding chu kahe tapoi. Naote ho, akichai suh helouvin. Anungin kanu in, lai insunga kanu in eidalha uvin. Hiche nikho chun lungna tah le lhasetah in kana houlim. Vahchoi la khat in, o he, tuni leiset bei ni abang e, ikikhen hi, ti chu kana seidoh in. Hiche kalse a hi kipana le mai-atna, chuteng le mipi kipana, houbung mi kipana, khosung mi kipana, vang khatvei hung doh tante ti kana kinepna hi. Hijongle tuni nikhon gel tabang le helin, kinepna tabang le helin thil hi umdoh tan. Sei ding chu kahe tapoi kati. Ahinla kaga ngaito ahile, hilai a ngainu jengin u le nao koma insung dinmun ho jong hi ana seinom tapon. Ama oimona kasei pon. Ama jong langkhat na lungneona khat anei hitante. Hiche ni chun in a comment ahile, lai hi min adel sau sau. Ahile ipi thu ahi do. Mi ahung pen ja khat jong kaja kit. Kakai chu la normal ten hung doh kit. Chuchun ipi na le che hen, iti ham ti. Kache na hi. Kadoh a le, Seiboi aum tapoi, ti thu chu asei tauve. Chupet tah kalunggel chu, i kiti ding tam. Tunin vang Delhi a akivui den tai, ahilou le an kipon, Guwahati a KWS hon an avui den tauve, hung kivui den tante ti chu kana gel ahi. Hijongle, iti hung kipei lele ham. Tuni nikhon, alungdam sa cha jong lai a ki-up thei hin, chu kaga ngaito le, lhasetna, nuisetna ahi vang hin Pathen in alungsetna eichan nalai uve ti hi kageldoh in ahi. Ahile, ipi ti dan a, Seiboi chunga hitobang hi hung lhung ta. Ama la mi photmo in jong kahepon, Seiboi koma kageh poi, ati. Seiji. Seiboi hi iti chu ham. Kei jong kagel, kalung adong thou ve. Hiche ni chun anu in akah cheng lah na chun, kanao Seiboi, nangin lunghan in jong neisen khapoi, asang jong neihetsah poi. Sa thup lal pet ta. Chu angaito ahile, anu in vang thup lal dehset inte ti chu chupet tah chun kangaito in ahi. Ahile, lunghan a, otong a, anu apa sensal lou mi khat ahina chu. Hiche lai chun chapang pha ahina khat chu, anu kah cheng lah a kon chun kageldoh in ahi. Ahile tuni nikho hin, kihon, kaphatnau le ka insung uva, kaphatnau le kabol theinau ho jong hi sei ding kahepoi. Hinge, pate ho chu Paominlen ahin, Thangengam ahin, Mangboi. Bol theina khat cheh chu ana nei uvin, ahin kho chom jong. Kei khat chu, bol doh khat chu ana nei soh kei uvin, hinkho a melchih ding chu. Ga kinung lah hen lang a Paominlen chun, he o, nangho hi ipi nei u ham? Ama chu mi kiletsah thimpi u. Chomcha khat. Sap tah hi nei macha mihem in bol doh lou sangin chomcha khat hina, piam khat, akham kham a thil khat bol doh hi phajo ahi, ti chu ana sei. Dih tho, dih, adih kasa tho ahi. Hijongle, Pathen in hinkho sao tah dinga eipeh ho hi achom pa hi, ipi ti mong mong ham ti hi kaga ngaito in. Tuni hin lainat um kasan ahi e. Ipi chu itile, tuni nikho hin kaga ngaito a, milen milal tah khat, chopper a, helicopter a hung kipoh a, hung kikup lha a, gari jong chu thao umlou lai kiti bang, tol jang a le jing. Ipi khat khat chun, ipi natong, ipi koi mi tabang lom lom, ipi hon mi ti, ti khat, mi khat hung dong in. Kei imang kasei poi, kanaote hi, kachate u hi. Delhi a natoh na hung umlou ahitai, kati ni. Titin kasei ni. Hichu hin, keiho hi ngailut thei insung, ngailutna lampang a chu insung chu hahsa tah chu kahi uve hijongle, ichan geiya neilungset nau jong kamudoh thei nahi. Tunia hi keiho ucha lah hin, thengtheng ga kasei jeng tale, aphat khat chu hung um dam, hung lou dam jong kasei thei poi. Kipa thu, pachatna thu, papohna thu neokhat kasei nom e. Kasopinu fel tah khat, hatnu, Lamjahat hi, ji neidoh, mi koma ji neidoh sa, king neidoh sa hi, hijongle, afel in ama hi, nupi lamkai in jong hung pang in. Chua a kon chu, milen milal ho jong hung kihen. Sopi Nemcha jong hi, hiche lai khosung, Meitei ho thusei le, ipi ningol khat hijongle, kimo valut ngam lou, kimo valut thei lou. Ama ahung kihouto lhon hen le tuni nikhon, imacha le hela, kasei banga chu, ijou a bul a kasei banga chu, Ham ahilou le hai, hoilai ham khat na hung kibui den ding, hung kipai den ding khat chu, hatnu in lungthim jat chom chom an gel in, kineppi um tah, Pi Nemcha, MLA, Deputy CM jong hi, ama kon in, tabang kithopina sangtah, ngailutna sangtah kimuna jal a tuni nikho hi, mi lou hu jong le mi mang mang a ka um thei uva, tuni nikho hi houbung mipi le khosung mipi in chulai na lungdam sa jong nang kipulutna ka kapi thei uva, ka lhasetpi thei uva, chuteng le nangho chunga kipa thu, khosung mi, houbung mi chunga kipa thu ka sei ahi. Hijeh chun keihon sei ding ka he tapoi kati, sei ding ka he tapon, hijongle mipi chuteng le milen milal sopi Nemcha chunga chuteng le, kamcheng mai mai hijongle tuni a hi, ka hin sei ahin, ken jong ka hin sei ahin, adeh in, Pi Nemcha hin, chuteng le, hatnu ahin, ka insung ka naonu tah jong ji nei doh sai chan gei a, ka insung uva, pan ala a, ka jum nau, ka hahsat nau, ka gentheina diu ho a jong nasatah a pan eilah ho jeh uva, amani chunga kipa thusei thu uva ama chu doh ahin, kahung din doh ahin. Sei ding jong kihe hih jongle, chan chu themkhat kipa thu beh chu sei lou hi, ka nop lou hi, kahung din doh ahi, ei phat man chan chu tan. Amasa, Seiboi, ka chapa, ngailutna jal a hung kikhom ho, sopi u le nao, nu le pa te ho jouse nabonchauvin, Pakai Jesu Christa minin salam kahin bol e. Kiphatlamna thu, ahilouleh vangsetna thu kasei nom pon, phat apam in. Ka kiphatlam ding chu nahet soh kei diu ahi, sun in ni asah in, lai noiya um hi aha deh ahin, kei chu kahung potdoh pon, insung jong sa kisa ahin. Kiphalam mama jing, kiphatlam thu sei ding le pung khat lang jong kasei ding kanei ahin, kahin sei lou ding ahi. Teng le, vangsetna thu ho jong sot sot hi aphachom um in kahe behseh pon, kikhom ho ding jong kitilkhouna ding um ji hin, vangset thu hi ken hin sei hih jongle imu soh kei u ahin, chuteng le tun kipana lentah chu, ka pu Henkam. Ama hi kasei jingin, lungmonpi um a um, mi ngailutna dimset ahin, ka chate jong, pa pu, Seiboi pate ho kho tute tite hin, ahivang kei chate jong, kakai te ucha toh khentum neilouvin, Seiboi jong aphone jin, akihoupi jin, adai jin, ka pu Seiminthang ahin, pu Semngam te ho ahin, boncha kei un eingailu soh kei un tuni jong. Aboncha kei un hung kitol kit un, ka pi te ho jong. Nabonchau chunga kajana, kakipana kahin phong e. Nangho jal a hi kalungmong among ahi teng le, Pathen in, Pathen thilgon hi kidang ji hi eipui nau hi, nanghon, ka u te hon vangset thu asei sei u le kahe hih in, kei vang Pathen in eipui nau lamsau dan dan hi, kimu phah lou dan dan hi. Ka pu diu, kei sopi ding, ka chate pu ding, ka ni Chongboi te nucha ahin, ama hi Kangpokpi a um ahin, keiho nucha masanga hi ana um hon ahi, Pathen in eina koipeh masat hon ahi, tunia dinga. Meitei gal hung um intin, i sopi ho jong hung thei ponte ti jong chu ana kimu pham lou ahi. I kho jong nom asa uvin, ka u te hi hung a hung nom jiu hi. Janni chun, ka upa in a, ka pa in a, ka nu le ka pa chu um tapouvin, ka u alen pen um ahin, ka sopi pasal khat jong um in, sopi numei li lang um uvin, teng le insung tu le beh toh. Thupi tah in Seiboi opna kin anei uvin, pung 12 in akipan uvin program. Pastor pan ahin seiyin, ka u in, Pastor pan nangho, nanaote ho, nasopi u le naote, nachate ho, naboncha kei uva dinga, nadam theina ding uva, taona nahin manpi u ahi, lungneo hih uvin, ahin tin. Ahung nom mama jing un, lungmong kim in, Ahivangin langa keihon, langa jong pu kanei uve, lungkham hih uvin keiho dingin, tin kaseiyin, kakipah mama jeng tuni manga jong kison lel vang athip dan dan chu, i chapang pa cha toh kilou in kalung among lheh jengin, ahung ding nukha chu khatvei hung ding un o. Langa hi Mang Valte ahin, ama hi Kangpokpi a cheng ahin, kakihet nau sot na sot ta ahi. Chuteng le Mang Asamte, khat hi Mang Samte, khat Mang Valte ahi, tunia pat a nahet diu Seiboi pute ahi, ahi hon e. Tu hon o kakipah e o. Damsel hon in lang, nangni jal, chuteng le Pu Henkamte jal a hi, kahung nui thei ahi. Kalung among lheh jengin, Pathen thu a, tilkhouna nasatah nei nei lhonin, nei nei uvin. Chuteng le taona hi tamtah kidongin, chaga genthei meithai te, pa neilou te kihi vang, akihi jeh jong ham, ei lungset ding, kalodoh diu, kalodoh hi khatcha umlou ahi keiho hin, keiho nucha hin nala kana lou hin, ahivangin. Mun tina ei taopi ding umin tua, KWS Pastor pa Reverend Tongminthang jong hi U Tong, U Tong kana ti ahin, kei hin school kana kai khom uvin, class 10 gei, The Hill Model High School Singngat a hi school kana kai khom uva, ka u toh ki classmate hon ahin, U Tong, U Tong tia loi le gol a kana kivop uva. Ama ana um kha a, ahin program ho kamu in, insung mite, anu, asopi u le naote dinga lhamonna, Pathen thu a tilkhouna phat tina min akijin kakipah lheh jengin, tulai in mu lou, ja lou jong um ji hin, U Tong, na chunga kakipah mong mong e, hetlouna gam a, Pathen in hichan geiya eipui u hi akidang e, ti kasei nomin, kipa thu ho jong, hatnu sei ahin, ka u teni sei ahin, hin sei kit kit ding tile chu kibang soh kei in ahivangin, kasei lou thei lou chu ka nungah Nemcha ahin, thu kijah jah chun kei chu mimol hetna imacha neilou, hon kalho thei bep ahin. Hon a hampa toh. Hitia hi kivop thei mai mai chu kahi. Kalungkham val, kalungnat toh, kalungkham toh. Delhi a jong u le nao tamtah um a. Lamka langa sopi jong um a, langa eiho khomi jong tamtah um a. Hiti chun hitante mi bol kha lou bol jong hi pouve, eihon iti in in lhut mong mong diu ham kati le. Hatnu le Hekim, amani chunga jong kakipah, kei lunggel chomcha khat a chu hiche chu hi jeng ahin, amanin hoiya hithei ding ham tin lampi hin hon honin, Hekim chunga jong pa kakipah jeng ahi, ama hi lungning in, aching in, ka topic themkhat ga dalha leng. Ka insunga hi Seiboi le Hekim lungnina hi kakivaihop mo hi. Seiboi jong, tunin phatmohna thu sei ding kiti le, tama tam deh hin hivang. Thi nia phatlouna thu sei hi phatchomna umpon. Phatna thu sei ding kiti jongle, ha phatchom lou hivanga chu ei dinga nom jepna, phatna, som lah a, ko chu phatmohna hihen lang phatna khat ana nei jong chu iseidoh, kiseidoh nom tuntun ji ahin, ahinkho chomcha khat mang jongle, kei vang, lhagao lama vang tohdoh nei hih nante, tahsa lama tohdoh tamtah nei hi Seiboi. Mi jousen ahet lou ding hi, loi le gol ho phabep in vang ahet diu ahi e. Ei hin kiseidoh doh hi jongle, loi le gol ho, akithopi ho khun het soh kei diu hin, ahivangin kan seidoh nom in, kan min pha kha ahitan, kivahchoina val lang chu ahipon. Hatnu hi lungval in, Hekim toh hiti khun akihou lhonin kei hi, tia hi kamo ka jing, tia hi ka um jing ahin, amani lampi hin hon lhonin, nungah Nemcha toh hung kihou lhonin, siki jong kanei lou ahi. Lungchang chu vana kikhai leu jeng ahi ki um. Ahile, lampi hin hon lhonin, lampi hung um thei in, Tunin hatnu Hekim le kanunga Nemcha te ho, chuteng le pastor pa ho, kapu Seiminthang te ho ahin, kapu Kop te, kapi Lingling te ho jong, ipi ham, nunung gel u chu nahin share khom soh kei in, gari jong nahin podoh uvin, naga che uvin, kapu Mangneo ahin, hiti chun, hitia chu Seiboi chu laiya hung um thei ahin, nanghon hitin pan hin la hih leu chun, tunia hi kamu lou lai ding hi, aphachom ding hita hijongle, alim kamu chu kalung adam in, ahivang nidang vang abang tapoi, ama hi mi ngou sehseh ahin, apo lou in, kei le anu le apa hi mi vom, mi hoilou, mi hoimo kahi hon in, apo alou in, angou set in, avo ho jong ahoi, ahoi jeng ahin, ahivang lim kilah ding hi athase in, banner jong tahdah ute, ama hi mi ti expose lou mihem ahi. Lim lah ding katiu jongle nom lou, kum khat jong Easter Sunday a lim kilah ute katiu le, ama hi kei cameraman a kapan ding ti, nang ahoi pen ibola lim lah nathase ham kati. Keiho ka in neo chun lim la in kalhai lele uvin, ama hi lim la tuna pangin lim lah thase tua jong Sei Chingboi nikhat a ka in, ka u hi banga lim kilah thase na, alim gam tina um mu le lunghang le inte atin, hiti tobang chu ahin, mihem hinau hi kibang lou ahin, aphapen ahi katina chu hi ding pon, ahile, kanunga jal a, hilai mun, Seiboi long hung lhung thei ahin, henunga, henga nachunga kakipah mong mong uve, kakipah mong mong e, kalodoh u jong hilou, ahi tia kahinkho uva kasahdoh jou ding u jong hilou. Nangin thil chan hiti lom lom neibolpeh u hi, kakipah mong mong uve ti kahin sei nom ahi. Kipah thu sei ding, iti le phat dang jong hung um nante, tunia jong chu kipah thu sei ding chu jingkah kimanchah, ni ni thum sunga chu dimset ahin, amin min a hin kisei le, isei hai um ding hin, Delhi a jong kachate lungleng pai tah a um lai uvin, loi le gol haipi a kona che khom ho ahilou le mun chom chom a Lamka lang ho hijongle dimset uvin, itoh a lodoh ding hile, Seiboi khun alodoh lou hi, ama hi in a kikhum, laptop tham ding, phone tham ding hiti ho khu ahin, alodoh pon, alodoh lou ahi, ahivangin mi tamtah, kaphu lou, kachan ding u kilom lou, ngailutna kachang uvin, Delhi a ho ahin, Dimapur a sopi u le naote ho jouse nabonchauva chunga kipa thu kahin sei e, tengle khosung mi nabonchakei uvin jan khovah vah neitoupeh uva, kem jong neisonpeh uva, ima jouse neibolpeh u nachunga kakipah uve. Thuhilpa bung 3 chang 4 a, kaphat aumin, nuiphat aume, atin tuni hi kaphat ahin, kahung ka jing nalai maithei u ahin, ahivangin, aniseh a hi kikap kap theilou ahin, kana, kipana jing kho jong chu hung vah kit pai tante. Tuhin, Lenboi le Sosom le Ngamvanglen hi um hon ahin, houbung mite ho, alunghel hel hon jing honin, adeh deh in, Vangkholen hi, a u Seiboi kisei tobang hi ama hi thip, alunggel jong seilou, lunghelna jong kipana jong seilou hi sei, Sosom khun phone ahin bol bol jingin, tila chun hi phone ngam hih in, ahivangin a status ho a, kanu Pathen in panpi in athoh jouna dingin, ti ho khu aseiyin. Tunia hi themkhat ama hi hung kihong jep hi ding hin, message ahin thot thot jingin, a u thilpha bol ho hi ama jong hin, ahin geldoh be, ahin geldoh be. Asei nom tam ma tamsah hin phat hung um nante boi, katin lunghel um dan dan hi atin, Ngamvanglen le Sosom jong le taonau nei geldoh pi uvin, ti kahung tao nomna ahin, Ngahpi ne te nucha jong ahung thei pouvin, gamsung boi jeh in, tengle kasopinu Heneo, ngailutna umlou le hung lou ding hi kile kitna ding hi hahsa ahin, ahivangin, Seiboi ngailutna a hung kalsong ahin, chuteng le kachanu Kim, asatah a ahung hin thing gei kakipah behseh jing in nangni chunga jong chuteng le Seiboi hin anite jong angailu mong mong in, aman angailut jeh a ho niten jong ahom tho mong mong u ahi. Tua hung theilou nite ni jong hi kap kap jing hon le hi. Chuteng le a u Hoinu, Hoinu hi keiho insunga ana neo a pat a ana khanglen ahin, kanao atina kap kap jingin achanga um ahin kalung ase lheh jingin, chuteng le kasei ding hung pot be be jing. Jing hi Seiboi birthday hi kum 33 alhinna ding hin, hiche ho kagel le katha ase lheh jing. Kati chu eidei ahilou vangin kum seh le thupi tah tah kisei jou hijongle chate birthday teng le message mun chom a um uva ahile wish ding taopi ti chu ikin ahin alhasa ahin. In a um teng jongle happy birthday tia chibai beh kibol teitei hin. 19 ni a u bei ni hi Lenboi birthday ahin. Jingkah pung 5 le minute 36 in happy birthday Len. Kahin lungset dan dan hi, kahin dei dan dan hi, kahin dei e Len. Pathen in na umpi jing hen katin message hi cheng chu ka type in ahile, chi jou phat chomkhat jouvin network hung bei in, kei chu kho helou in ka um in, ama hin ching khulanga te jong mami hin ahetsah lou, ti lunggim val le hiti Chingboi jong eihetsah lou, amaho ucha ko a kihou hou jing kei kho helou ahi vanga, icha hi jeh in, ipi ham, isung gil a hetna khat aum in, hinkho nom lou tah ka mang in, hampa khat le ni ka bot in, insung ka lut kit jeh bang le Hekim koma ka che su imacha jong sei lou in ka che to kit jin. Hiti lang lang jong chu ka gel pha nai sai lou hi ka u in, den themkhat ahin sei in ka het lou ahi, i het phat u chu kibang ahi. Chingboi in ahin sei le kei chu ka lhuh pai jeng ahi. Tulai hi ka lhuh pai jeng a nangho na hung lhun pai u hin i het phat u kibang ahi. Chi jong chu chaten ei ngailut nau ahi ti ka sei nom ahi, ka kipah e. Lunggim da hen ei tiu ahi in. Chuteng le Seiboi in ache doh masang chun ka koma geh ji in, ei mut thei lou teng jong le hung koi choh choh ji in, ti hun ka chang kho chu ju jin mami, nom tah in imu ta kei vang ka imu thei hi e, ti jin nang imu lou kei, nang joh imu in ka tia ken ka jot di teng le nom hi in ei chu, ei ju ju ji in. Ka lungset dan dan hi, ati in khosunga Bible sim chapang ho min ho asei na bon chau in amaho tobang hi leng na kipah di dan na, ei ti in. Ka kipah di hi, ahivangin nanga jong ka dei ahi. Kidei mo hi Thangboi nanga jong ka dei a, ka dei nang mi phat tah na hi. Pathen in mihem hi eipui dan lampi jat chom cheh ahin, nangin thil neo neo na bol ho, mi khosung mi Covid lai in jong lai a in a um in mi tamtah thil them them a kithopina a um in nan ning bon in kisei hi jong le, hiche ho jong Pathen natohna hi katin kei hi ni nu cha kihou na. Pathen thusei seh seh hi Pathen natohna hilou hi boi. Amaho jong ka dei e, ka otcha e, hivangin nanga jong ka dei a, ka dei e, hitin ka tilkhou khou in ka hetna kham kham in, teng le, depress ka hi, stress ka hi, ka pate jousen ei dalha a, ka pi hong hiti kit a kijom a, ati in, ahile, Pastor Elvis Nehlal in, kingaisetna hi Satan thang ahi, ati, ala asem na het lou ham, Satan natoh ahi. Mi pengthah lou ho thusei hi stress, depress ti. Keiho jong ka stress e, ka depress e ti ding le na pateu athi a hi kan nanu neo te hi ka thi gam diu hitai. Ti chu sei lou di, Pathen chaten kisei ngai lou ahi e katin. Ahile, Pathen a um le ibola ka paneo le ka pi akijom mai la pi ham ka poh jou lou ahi atin. A um jeh a ala ahi. Kati kit in hiti chun ka het kham kham in ahile nani Tracy ahi ham, na u Kakai ham kou tin Pathen thu na kihoulimpi leu boi. Hiche ho na sei talou te hi kati le ngai poi hite ngai lou ahile. Nanu kei hi mi mol, chonse hi jong leng. Midang kou dinga nanop lou le, evangelist banga nei ngaito ding, na chunga ka khut ka ngam a ka tao le Pathen in chanpi ding na dam ding ahi kati. Ka bol ji tho hon e hivangin, kijou pon. Ka sei bangin setna ho, phatlouna ho sut ding hi poimo pen in ka ngaito pon, chan chu sei ing kating, chaina dingin. Psalm number 30, chang 11 a pat in hin sim ing kate. Pakai ka lunghem lamnan nei heidoh, na heidoh in, lungkham a khaodip pona kong ka gah chu na sut lhan kipanan kong nei gah peh tai. Hijeh a chu ka lhagao um thim louva na vahchoi thei ding ahi. Vo Pakai ka Pathen, tonsot in thangvah jing inge. Pathen in athu simdoh phatthei boh piu hen lang. Hichan chu ngai kating, dang phat dang teng le ka sei kit ding ahi, tunia dingin hichan chu ngatang kati, ka sei lhinglel tamtah um ding ahin, sei khel jong tamtah um ding ahin. Nei ngaidam uvin, hichan chu sei tange, nabonchauvin Pathen in phatthei boh soh kei u hen. Ka u thusim hi, ka u toh ka kivopna hun, tite ham, ka u toh ka hung khankhom hun ahin, keini hi. A thusim sei ding hileng, asao a sao ding ahin. Hijongle achaina lang, nidang le phat pha, phat hoi ka mu le nuijatna thu, aman a thusei doh ho, eihil doh ho jong ka sei nom in, ahivangin tuni a hi, achaina pen a ka umkhom hun, ka kimutona thu hun ka sei nom in. December a chu ka u adam hi e, adam mo tai, adam Malsom in Lenboi lai a um nalai ahin, Malsom in la keiho thu angai ji pon, ijat ka sei jongle angai pon, khat beh in langa pat in hung uvin, Mami hi diham, nang nahi diham, khat beh hung uvin eiti uvin. Ale Olympic um ding, school langa jong ka boi in ka bol ding atam e, kan mo dalha thei lou hi ka toh mun ho hi, tia ka sei le Malsom in jong, ipi le chu ho sese chu akichai phat le hung in eiti in. Ahile phat ahung che, ahung che che, ticket jong la ngam lou. Ahung phat jep kha le tin message jong ka thot thot ji in, phone jong ka bol ji in. Ei lahpi nom lou jongle, Malsom koma loudspeaker in koi in lang kati in, athu in ka sei tho ji in. Na ama hin depression ka he, ati ji in. Depression ti chu ihi soh kei uve. Nang seh seh apa thi hilou, nang seh seh apu thi hilou, api thi hilou, ibon uva ikibah soh kei u hi. Sei in na lunggel ho ithoh khom utin, idam jong idam khom diu hi iti jongle, eidonbut ji hin, thapi ti, thapi ti ati ji in. Ijat a kisei vanga phatchom lou phat in, ka nu in la, kei che jong leng phatchom lou ding hin, nang che in, atin. Che khom te kati kit le in adalha nom kit hin. Chuphat na chun ticket Lenboi in ei book pi in, ajan jan in, December 10, Wednesday ni ahin ka che in. Vanleng a ka tou uva jong chun, plane sunga jong chun ka tao, ka tao, tao jing in, Pathen la ka ngai in, ka tao in, ka kap ji in, abang le kap kiti le chun guhthim thim in ka lhi along in, Hepa ka taona pen chu ahile, ka u hi adam di adam lou di jong ka hepoi, ahivanga kei ka lhun teng a kei eimu teng beh le, alunggel kikhel sah in lang, ipi ham, keiman kan podoh ding, tunia banga hung kipodoh thei, Lenboi in tunia an podoh thei hin, kei ka che a numei ka hi toh, ken kan podoh ding, ka nu ka kimaitopi di jong ka ngap chal lou ahi jeh chun, taovin ka taovin, adam theina dingin, tin ka taovin. Ale, ka che, ka che in, Malsom in eina ngah in, 4:30 vel in ka lhung in. Ka lhun lhun a chu lut pai di ka ti le, nom tah in a imu in, Malsom in, imu thei pan pan ahi, sulo ahi in, ati jeh chun kei jong, henge ka tin, ka ngah tun tun jeng in, ka ngah lel dan dan a khah di chu. Ale, 6:30 vel a hi hung khang in. Ahung khah phat na ka kah lut le, atouna mun a chun ipi ham ana in ve in, in ve in, ipi nahung bol ham atin, nang ka hung vet hi, ka tin, ka kikoi pai jing un le. Ching nang ka mu chu anom chom val e, ka dam hut hut jeng e, ati ahi amasapen a chu. Achi di jeh a chu ka hung chu le, kei nei mu a na dam di jeh a chu ka hung hi tin, ka jut in asam ho, Bia, nalim jong mi hoitah nahin, i u chalou va nang ahoi pen hi tia min jong asei sei nahet lou ham. Nasam ho jong chep lha tin, nanemul ho jong chep lha tin, kisil theng sen in lang hospital a kapui ding ahi kati le. In ve in, sum hoiya nalah ding ham atin, kati sum chu aha hi e, hao a kahao ahi kati. Ale, chua chun kanom hi atin, in sondoh pai kit in, in theida pai kit in na. Achea hi katou, jan khovah kei a chun kajol in, Bia, hospital a che ding, kei hin ka u hi Bia kati ahin, aman jong ana sei jing kei chu, ipi sei jongleng Lamchinghat in Bia anti ni ni vang chu kabol nom lou khat jong kabol jeng ahi ti chan geiya hi kakingailut lhon ahin keini hi. Achea chun ka u koma chun chete, chete, tuni lha chete, tete hospital a pui dinga kahung ahi tia kajol, kajol jol jeng. Alangkhat a kanun jong message in thot thot jeng, na u phanam tia alim chu la ivet le aphat lou chu kihe ahin, ahivang, sa ho apha e, apha e kati pi pi jeng. Achea chu kasei jin, Mami in jong in doh doh jeng ahi, in ve kit in. Kalim ho la le le lang Mami in athot le le hi to, ahi ti. Ibola ong, Mami in namu nom chu la, kathot thei chu la kati le. Hiti tabang aman jong akihet na hin na kanu angailut dan chu. Hitabang condition a kaum hi eimu hen lang hile, apoh jou lou ding ahi. Ngol ji hi in chiang ijat vei kaseipeh ding ham eiti. Achea chun Malsom jong room, Malsom chun chomkhat chu ana boipi ahi jeh a chu chimkhop set ahi jeh in room langin aum in. Achea chun kakihoulimpi pin abang le taona kaman ji, kaman ji le. Eiphoh ji, eiphoh kiti le, kasanga neo khat in hitin neimanpi tin eijapi ji in na. Katoh chun kajut ji in. Taona kamang, kamang mang jing in ahile, anom mong mong hi in chua chun jan hung kichai tan jingkah hung in. Sun nilhum a jong chun ai, chomkhat na imu ji in, ahung khang ji, ahung khah khah le eikou ji uvin aum sese chu. Kache ji u le Malsom chu le lunghang ji ahitan ana khop behseh jeh a chu. Ka imu thei poi, atin ipi kabol ding ham, nasam kajut ding ham, tia sam ijutpi jong le kathei ta e, ati pai kit. Alona ji la umlou, agingai tau le la mi ajapi ji jeh a chun agu, agu in kataovin. A imut theina ding, adam theina ding, hospital a che anopna ding tin katao, katao tao jing in. Ahile nilhah lang geiya kajol. Bu la ne nom lou, ipi ihonpi jong le kane nom poi, kane nom poi ati chu ahi jing in. Ama chu ka u hi ihet diu khat chu alung alungtah kit ahi in. I i ati chu i i hi jing. Ijat isei jong le, ika jong le, i i chu i i ahi jing in. Achea chun kalum khom ji hun in, abang le kalum khom hun in. Achea hi kavet, kavet le jun ho jong antha thei tapon. Katu ngai in. Ahivang a chu jachat in, bathroom a pat a chun eisondoh ji in. Nalu di chu mem na ve hi nge. Kamit kasin de kati abang bang le. Eive ta, eive ta katin mit kasin ji in, katu tun tun ji in. Hiche ho pet ho jong katao, katao, tao jing in. Ale, nilhah hin Malsom koma ahi hi upai umpoi, ano ada umlouva ipohdoh diu ahi jenge katin, Malsom chun aloi ho khat aga contact in, aloi ho khat ahung a chun kajong doh uvin ama jong chu nomlou, anoplou sasa chu cab kabook uva, cab a chu kapoh uva, hospital a kaga lhut u hin ka u hoi hoi te ho tua, hospital min kahai. Atua, hospital ahung beina hi ahin. Hiche mun a chun kapouvin nini ho tabang chu, ipi ham, a result jong hoitah in kamu hih in kei chu kalung neo dan dan chu, anini nilhah a vang chu upai kanei lou ahitai. Sun nilhum lhum a kavet le condition chu khe tultul, khe tultul, khe tultul. A kanu hon in doh le la, hospital kalhun u le ahat tai, adam tai kiti ji. Khatvei ni, anini nilhah lang a hin kalung aneo mong mong in, koi koi ham jong phone kabol in, kanu neo, Delhi a pastor nu kanu neo ahin, ama jong phone kabol in, kamo kakhum jing in, kanu nei ahin, nu nei, taona hung manpi uvo, nei hung ve, kahung ding, kahung ding tia pet pet in ahung in, ama jong lhiso liuvin ahung tauvin, chong chu, ache jou jou vang chu eipho kit ahin. Mi hetsah angai poi atin. Achea chu katao, katao, tao jing, ka u hi ko, upai um tapoi ati phat in 7:30 vel a chu hin hung o kakom in hung lum o ti kaning khat a katou a, kaka le kamitlhi long, long, long jing. Ale hung kou in ching kakom in hung tou vo ati, kaga tou le. Lum tang o ati, kalup le. Eikoi o ati, kakoi le aman jong eikoi in kei chu kamitlhi chu long kang thei talou, long, long jing. Chea chu kasei in, Bea, nabei kha ta a jong le, kabol thei chan u kabol diu, podoh thei hile kapodoh diu, naphatna bou kasei ding ahi, nang hi mipha nahi in, tua hitia naum vang a hi, nahinkho atamjo a hi, thilpha bou nabol, mi dinga lungthim set neocha keng lou mi nahi in, ken kakithang-atpi nahi, nang kajachatpi poi. Tun hitabang condition in um jongle chun, nang hi kajachatpi kha poi, katin, hiti kasei le in ve in. Ibola kamo thi thi ding ham, atin. Ale, pha tang o, phadom tang o. Na, imu thei dom in lang, lou ho jong min napeh le hoi tah tah in bol in lang, thil dang dang ho lou in nalou ding nadam thei na di bou chun etang kati. In langa taona ho jong hin tin, kanu neo taona ho mi jouse itaonau chu hin tin, kei chun chilai tah jong chu kaloi kagol ho hihen koi hijongle, school lam hihen lang, BYF lam hihen lang le chun, im jong ka im tapon, ka u hitabang condition hi in taopi min. Kei lunggel a chu mi jouse chu itao le, Pathen in jong java in ti, ti khat jong chu kagel in na. Hichea chu, itaonau jong chu hin tin, ajing a hin ahung pha in, ajing a pat a hin, kanemu le eihet lhah peh uvin anti chu kate, kakipah dan dan chu hospital mun a jong chu. Chuche chun ol ol in Vangkholen in anemu le ahet peh in, hitia hi bu ho jong hoitah in aneh in, neh ding kipe jou, kisem jouse jong chu aneh in, hitia chu, ni thum ho kahung um uvin, che jou jou a ti, che taote, kakhop behseh, kalel behseh e tin. Achu chu doctor ho doh ngai ahin, amahon eisol lou le iti che diu ham kati. Doctor ho hung phat na chun doctor ho koma kasei uva ahile nache thei u ahitai eiti phat un. A discharge te hi alekha ho kaga boipi uvin ka u hoi chun eilhai lele pi in. Ama toh kaga lhai lele hon in chong chu avel avel in an kol in ngalal na um uva le hung loi loi in, hung loi loi in eiti. Aja kahung kichai chai uva, ka u Seikhu te in a hi Munirka kaga kingah pau le. Kasam kan kitan ding, kasam kaga kitan ding ati kit le kei chu mo thanop jing. Pathen in kataona asang mong mong e, tua vang dam mong mong ding tai katin. Man kitan in in lang kache uvin, ache nilhah a pat a chu anop dan dan chu Pathen la jong kasah khom jiu, Malsom toh, achim, abang bang ama hi kalungset val jiu va jong hi, hiti ham apo, kabon uvin kalungset uvin. Lam o, hung lam o, ti jong la kalam in. La sa o, ti jong la kasa in. Aman ala ngainom chu, Lhainei la sa, Lal le na Zion gam hoi khu ahi. Chu khu eisah sah in ahile, kajou hih in. Chomkhat hung kithem chu nalai in. A lyrics jong, a la thu jong hi ken kan jihpeh ding ahi eitin. Kasah chu kasah leng bet deh. Iti dan a, haipi a la houin a la nasa sa jing in, hiche pi hi, mi lah a nading doh doh hi najahcha lou ham atin. Pathen la sah chu ibola kijahcha ding ham, leng jong le Pathen la ahi e katin. Acha chun, che kit o, kachim tai, eiti kit in. Kache kit jin chomkhat jou le in kou kit jin. Mot eisem peh o, mot ka, apple eisem peh o, apple kapen. Dal tui asei jouse chu thanom tah a kibol hi ajeh chu ama, a condition chu atahsa a jong ivet le aphat tul tul jeh a chu kathao nom a, ka ucha uva chu tah chu kakipei jing u. Kahung ding kona jong hin aman ticket eilahpeh hin, che da jing in Christmas langa mang khom ute atin. Kache lou le hithei lou ahi, in langa jong mami seh seh, Lenboi toh, amani seh seh nom lou ding hin. Kei jong che ing kating, kahung kit ding kati le, ale iti le nahung ham atin. Tua vang chu kache le, kadai in, kasum nei jouse nang chunga kahung selha hin, tua chu kache le kahung mo hung thei lou ding te, sum ha lou a kakilo ding hin, summer vacation phat ahi ngal lou le kati le, ken nan kapi nange, summer vacation June phat le kimuto tate o tin, kache ding kona eive in, bye, eiti jin, abang le, Ching, lunghel um tave nang nache toh chu hui lha kive, ipi kati ham. Hui kibeng lha kabah jing u diu ahi atin. Achea chun, kei jong chun lhalel sasa in kahung kilha hon in, kahung lhun a jong avel avel in message jong kathot in, message ama hi het ding khat chu message ithot na, i call a le pao nom ji lou ahi in. Ama apao nom phat le chun ei chu itobang condition a i um jong le ilah a lou le chun lunghang kit. A phone an bol ding ilah a, la san ati jong le sah ding. Ti chu, haipi kho sunga koi ham atot, mi tot ho na, thu kisei ji ho hi, min ipi asei ham ti ho eidong ji in, chong chu kaseipeh ji in. Koi le koi kidei ham, koi le koi kikhen ham, ti ho geiya kaseipeh ji in. Ama kipapa na ti chu kahol dan dan chu. Ale, imacha gel in, kanu vang chun, atao kop jing ahi jeh a chu ken jong imacha kasei lou, kanu koma taovin ipi kati lou. Malsom in an sei pat pat na jong chu, katip, katin na jong chu, kahet lou ahi jing in. U Seiboi dammo kit tai. Sei sot vang nei sa. U Seiboi dammo kit tai, eiti, an ti a chun, katip achah lha jing in. Koima kom in jong kasei ngam tapon. Kachang in hiti chun kathoh in. Kagel, kagel, gel jin, ama jong message kathot jin. Ipi nasei ham kahe pha hih e, eiti jin. Bia hitia hi um thei ihi pouve ho tin kasei sei message jong ahithei chan in kathot in taona jong hoitah in kaman, kamang mang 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 jeng in ahile. Sunday ni a chu hung serious, hung serious deh hin U Kim in message in thot na. Na u hi hospital a kapui diu ham, kapui lou diu ham ati a chun pui uvin kati chu. Kalungthim chu Sunday ni chu pura a kanu jong chu ka question jeng hi kanu koma hitia taona naman man hi Pathen in nadonbut hih hen lang hile. Ipi nagel dem, ti kasei le, thuduh da lou pou mi kidong ham ahi tin. Kanu kavet le kalungset ji khat langa ka u la hitia hi khat na. Ana jol jol jeng uvin kati laitah in, Bible chang khat kaphongdoh in ti di hin tin. Job lekhabu bung 33, chang 13 le 14 khatvei kasim lha nom e. Ipi dinga nangin Pathen nakinahpi ham? Pathen in kasei jouse khatcha jong eidonbut poi, iti nati ngam ham? Ijeh inem itile Pathen in amasa lam chomkhat a thu asei a, chujou tengle lam chomkhat ma asei ji ahin, mihem in ahechen thei poi ti hi jingkah kataona uva hi. Kataona a chu kasei ahin, hibanga katao kei chu thuchom in kakoi tai, kanu taona man beh neisanpi teitei in ibola dol louva neikoi u ham kati le, hiche thu hi kahin simdoh le, kagel, kanung gel, kanung gel a le. Kei kache a, December a che a chu ka u chu adammo ahin, alel ahin, apodoh dinga hi kakigot ahin, kasei thei lou vanga chu, kanop lou vanga chu, katahsa nop lou vang chu, kalungthim a chu, ka u hi kapodoh ngai teitei ahitai ti hi kagel a. Hiche a chu Pathen koma he pa chomkhat beh hijongle ka u hi damsah teitei in kati ahin. Chomkhat sanga valset eipeh in, sottah a damin, hoisel in adamin, tengle ken ama koma kana sei chu, nahung boi ahile, iti diu ham, Delhi muna naboi a le, in a um in lang, in a naboi jongle khoh poi, insah inlhang toh, houbung mipi in eiop diu hiche chu kilom ahi. Delhi muna na um ahile kon naboipi ding ham, Malsom la chapang cha ahin iti a le, neidon da jeng uvin, kaso so so tange Delhi a chu ati jin. Chuchu hithei lou ahi kana ti ti hin. Hitia ka u lou hung kipo thei dinga jong kamang a jong kamat kha lou. Pathen in kagel sanga thupi jo in eikoi uvin. Tuni ka u thupi tah in ahung kipo in a, keiho thupi hih jongle veng. Thilsoh jouse hi kavet na hile, Pathen loupina, Pathen hin kataona man u hi, keiho gel sanga akhoh khel peh in eikoi uvin ahile, Pathen kathangvah in ahi. Tengle, kanaote ni hin Malsom ahin, jani jong in kol in Malsom in, Malsom hi miching tah, milungneo tah, milungkhoh tah ahin, keiho jong hi eisen lele jiu ahin, keiho Lenboi hin eimoh sen pon, ka u jong amoh sen pon, ahivang Malsom hi mi strict tah a kipo ahi jeh chun ana lunghang hang jin ka u chunga adammo tengle ama alel toh ahile, amu alunghan han jina ho hi tu hin agel le ama jong hin na asah in ahivangin kasei e. Nangin nangailut jeh a naphoh ahin, ada, ahoi ding, adam ding nadei jeh a hitia nabol ahi katin ahivangin akilhempi jou mong mong pon, Malsom dinga hi hatah a itao diu hi kangeh nomna ahin, tengle Malsom jong Pathen lungset in, mi lah in ana kimangcha in chomcha hijongle, mi lah in ana kimangcha jeh in mi hetthei in ka um uvin, KSO in jong eihet lou diu, KWS in jong eihet lou diu, koiman jong eihet pouvin te ho hi kana ti laitah in, Delhi muna chu imu soh kei uvin, mi tampi tah akikhom khom uvin, u le nao eingailu diu min status ho ang chu kaga vet na hile, he is the beloved elder brother of Malsom atiu le kakithangatpi mama jengin, Malsom in jong hiche live hi avet ding katahsan jeh a kasei ahin, kakithangatpi in kanao jong, lhaset ahi hen lang, lunghel tah ahi hen lang, Pathen a kisong jing le hen, kisong jing leu hen, Pathen in hiche tuni a sanga mun loupi a eipui diu ahi ti hi kinem lel pou te ti hi achaina kasei nom e, kakipah e. Seithei mi jong le seilou ding chu, themkhat beh seilou ding chu kanop louna kahung ngen ahin. Kipa min lai a kikhopi houbung mipi hin, mun chom chom a u le nao eingailu jouse, chunga kipa thu kahin sei. Tu chung kei hi ama dammo jeh a che jong kahipon, natong nia kigo a kache ahin. Kalhun a, 19 ni chu, company a kache hin, natoh dinga kache pan training kabol pan ni hin, Lallen toh, Kachin kahung kile na jingkah lang ahitan. Sun ha lang a pat a chun text a jing Leimasom chun adam mo ti chun text in. Ahivang a chu in lhun lou lai na chu, an khu ngai ngai uvin katin. Chia jingkah lang a kache phei na hin. Adang ho, kei ma chu adang ho jouse kum phat na chun. Keini bou katou hin la lha hin. Ajui jui in Lalin chu. Hui nung dan pi dan ho chu kalung hel ta ve katin. Ipi na lung hel pi ha tin tin. Sei ji hong kahe, ipi kalung hel pi ha, sei ji hong kahe, vang kamo lung hel e katin. Chinin kalhun le, kichol de hin. Nilhah in kaimu tapoi tin Kukim in, adam mo in, aboi e antin. Chia chu hong kave, a room a kalut got le, eison doh kit in. Chin, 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 eitin, kon eikha khom in chia chun. Kaimut le, pung ni ham khat kimu bep chu hung thou khom in. Hospital che u te, ana hin lo, hung jo lo, anom mo mo he ti. Chia chun hung kitang doh in, kajol. Lohang thim hen hon ei no le le, in vong ap tong oi lou le ei ti jin, ei dai, ei ang dai hen hon. Nang iti kavoh den, khut, na chung oi ti khut kalha mong mong dem katin kadai in. Akhut in kakai kai na nan kadin sen ti jin. Katadai to kom chu hospital kajon uvin. Parmeswari Devi Hospital hin. Chia chun kapui uvin. Amasa kijen na ma hi le, tin le ku hoinu natoh na hi na chu. Ama chu akisonpi mong mong hin. Akathun masang uva pat na chu, hoinu na call ta uvam, ama um tam, ama um lou le kache nom poi chi chi jing, ama chu kineppi mong mong jing hin. Ama chu ana lhung masa hi le, keiho kalhung masa uvin, chen ka en bin uvin. Ama chu tha bei mai mai hin. Chia chu drip khat le ni akhai pi a, athang kido phat le kile ding koima jong hetsah pou te, thaset na um e ti. Chia chu ti chun komi keiho thum bou chun kapui u hin. Chia chun, nilhah lang le kei chu che kit ding kahi na chun training kanei kit ding na chun. Pung 10 makhai vel a chun. Nang ga chong khat ga imun lang. Tin le kihouto tau te tin chia chun. Kache le. Pung 1 ham kimu bep chu 12 vel a Leimasom text in, eina text in. Ka imut lhu in chu kana mu pon chia chu kavet lou phat chun in call in. Hese boi ti tai ti le. Alo bol jong kihe va lou ti chun kangchang a kigon. Kache kadel pai kit in. Ipi le, ama hi thi dammo na sot tah hin nei hi jong le. Athi pet tah hin nom chan athi e ti kahen. Thoh gim lou in athi in kakipah in. Ti le Pathen jong kathangvah ti le. Chuni a chu thi thotho ding hen lang, in mun a ana thi kha hen lang, hospital chu napui man da leng o. Police case ajat jat eibol khum kanei diu. Kan tema chang along kan kipohdoh thei lou diu hin. Chuni khel khel a hospital a kana pui uva, hospital a abei chu. Keiho dinga bai jo hin, ama lung hin pohdoh na dinga chu. Chuna chun Pathen kathangvah in. Tin le ama hi kalhun til a chun eikou in a room a eikou in. Kei hi damlou kahin, kathi va ding tan. Ka nangin kadinmun natoh ding tin. Hiong da sei ding khe, serious tah chu sei. Ngai poi, chu mo sei sei hin katin. Asei, agui lhung in. Eidalha in. Apu gi jouse. Adalha in ama nom in akichol in na. Chan chung atang kipah e. Kei jong imacha hi jongle thu chang khat chang ni beh seilou kanom in. Kei toh kapu neo ti ding hi jengin, kasanga neo, lha khat alhing jep lou ahi, kei kalet jo ahin. Kei ama dinga ani hatnu chapa kahi in na. Kei hi kaneo a kona hi, kakisei le hin, kapa nom talou jeh in kapute na hin kana seilen tabang ahi, kaseilen ahi. Kei nei kaneo kona kona hi hung kivop to peh, hung kisin to peh. Iti sei dem, school kakai hon kache khom hon, tuition kache hon kache khom hon, loi ke bong kachin hon kachin khom hon, ima jouse kabol hon jouse hi, kabol khom jing kei hon ahi. Mi abang khat loi chun amani kikhen thei lou, ucha tahtah tabanga jong ni, apeng kop tabanga jong ni nagel jiu ahi. Tua plan ho them, ipi pi ho them. Mi mu dinga chun, kipah thanom in, ki um in tin, kipang khom in tin, jat jat kibol hi jong le, keini hi mit seh seh a ka ga kimit lhep to hon jong le, aman ipi agel a, ken ipi agel am ti hi ka kihet to jing hon ahi na. Ka neo hon a kon a kong kivop hon dan hi. Plan ho po pi phi ho po po kon a sem ji hon in. Lut phat le cha ho po nei ding, tute ho nei ding, ti ho po ka gel ji hon in ka season toh na tabang in. Kana kidai dai ji hon ka pu teni hi. Kei ka pu chu Ever Dragon ahi in, ama sei dan chu. Chuphat le ama pu ka pu Henkholun hi Ever Dancing ana ti ji uvin. Keini chu min tahtah khel a chu Ever Dragon toh Ever Dancing ngai kana kikou ji hon ahi na. Hiti chan a chu kana kinai hon ahi. Ahin ka plan hon ho hi sei ding ham, kei le ka sim them jilna lang panga hi, asang jep ti dem pachom jep khat, tupna jal a hi, Haipi hi kana dalha class 8 ka sim ding kon a hi, kana dalha a, Manantha a Kangpokpi a kahung kai pat le. Cha kon a hi kahung kikhen hon, themkhat na hi kahung kigamlhat jep jep hon. Ahivang a chun phone ho them a, ahilou a le, ka nun phat sia a ngaichat jing kei na, ka kivop jing kei thotho hon e. Ahin ka plan hon ho chu ka ga gel ji hon, ka kimuto ji hon phat le ka sei khom ji hon in. Khatvei vei le ka nui khom ji hon in, mun chom cheh cheh hoi le lai ka chi chi na hon ho jouse ka kilhon khom le le hon ahin. Tua phulou helou a, Tuesday ni a ka nu in thu ahin sei. Na ka toh chang lai tah hi ka nu hi insunga hung kap, ahung kap in. Songoulen, Songoulen, hung loi tang, hung loi tang in tin, in kou in. Ipi ti ham, ipi ti ham ka ti. Ka chu gangchal a ka lhai lut le. Seiboi aum tapoi ti. Apet pen a chu ipi gel a, ipi lunggel nei a, ipi ama lhep ding ham, ahilou le Haipi langa um ho, i kol ding ham, ipi bol ding ham. Ka lungthim a imacha umlou, ka plan jouse tuchan gei a ama hi aum nalai dan a ka gel a. Haipi langa, Delhi langa um a, toh da tabang a asei u, eidei dan uva ka gel gel jing lai. Ijou a, athilong ahung lhun a, ahung lhun gei a chu ka tahsan le. Akong ahung kihon a, alim ka ga mu le. Ama vang hi, eidalhah mong mong diu tai, akal ka mu kit talou ti hi, ti hi. Ka gel in, ka lai jong ana in, mi upa khat in, ka pute ho um jou lou, um lou nunga, ama mi upa khat in adalhah, insung adalhah hi. Kei a dinga jong anom hih in, ka pite ho a dinga jong anom hih in, anaote ho a dinga jong anom hih in, kei a ding jong anom hih in. Ti ho ipi pi um jouse hi ka gel a leng kei jong ka lai ana lheh jing in. Sei ding chu tampi um jongle ka lainatna chu ama lhahna toh koma hi ka ga seidoh hi hon tin. Golpa tuni i plan hon, i lungtup hon molso hita jongle keiman nang thalheng in, nang thalheng ti ding ham. Ka jo kham chan in ka pite ho ahin, ka naote ho ahin, ka kithopi chan in, ka kithopi thei chan in, ka naote ahin, ka pite ho hi, jouse hi, nang thalheng a, ka vet thei chan, ka kithopi thei chan a, kan kithopi ding ahi, tia kan vailhah ahi, ka kipah e. Amasapen in, hichan gei eihin puilhung uva Chungnungpen Pathen vahchoi in man lang. Keiho hi, boltheina vang chu, leiset a vang chu, ima kanei pouvin, ahivangin, Pakaiyin eingailu uvin, kataona eisanpeh uvin, boina hahsatna laitah hijongle, lung kimu lou dam ti hi kagel u ahin, kalungthim a kapohnat u ahin. Pakaiyin vang eidalha pouvin, lampi a sol dong Pakai anom pon, vanchung langa in thah peh uvin. Chujeh in ama vel vel in ka thangvah in, tale ani channa a houbung mite hin, ei ngailu jouseu ka sopi ho hin, chung cheh uva kipa thu kan sei jin. Aman sei thei ta hih jongle, ama jong kipah mama jeng in tin. Keihon vang sei ding ka hepouvin, ka u hi tuni hi ka mu nau hi achaina hi ding tan. Jong kisei dam ka he. Ka jing thei hin. Hijongle Pathen in ei ngailu, ei khohsah. Chujeh in ahi. Ka hung dingdoh hin, Pathen phattheibohna ka chang uve, ti avel vel a ka sei nom in. Ka masang a ding ka pate ho, ka pale te ho, ka nute ho, vangset, ka nite hon vangsetna thu sei uvin. Kei vang vangse ka kisa pon. Koima pou leiset chunga mi bol thei ho bou van chunga leng ahin. Ka u hi um ta hih jongle van chunga hung leng hin Pakai jin. Pathen in ei veng jing uvin. Ka taonau ei sanpeh jing uvin. Tijeh in achaina pen in ka sopi, ka nute ho, ka ute ho koma ka sei nom chu. Pachang ho asin. Philippi bung 4 chang 13. Ei hatsah pa Christa vanga chu ijakai bol thei kahi. Pakai chu isun uva, hah lheh jongle ithoh diu ahi mai jinge, ti chu achaina kan sei e. Kipa. Insung mite houlim thei chan, hichan chu hitan tin, aban hin che kit u hitin, Village Authority ho phan tin, Village Authority ho kichai le, Haipi Youth Club ho man phat chu kilah pai kit ding hite. Tun Village Authority ho, amaho phat kan pe ni. Phat sot lheh jengin, ahijongle dinlou thei ahipoi. Village Authority phat na chun ken chomcha chang khat chang ni hin sei inge kati. Amasapen kasei nom chu, Ngainu hi tuni thu kivah kati ahipoi. Ahitah a pat na ama hi mi lunglen tah chu Ngainu hi, numei ahi vanga mi lunglen tah ahi ti hi kana mu jing ahi. Hijeh in, alunglet dan ho tunin jong kamu in ahi. Achunga kipa thu kaga sei e. Eiho hi ichot ikhan nau i custom uva hin mi upa, mi naopa iti. Inpi ngah ding ahilouleh gam ngah ding iti. Jat dang nam dang ten sanglhum pen atin, eiho vang chu ahitah a ipu ipau khang a chapa masapen chu inpi ngah ding, gam ngah ding, nu le pa anaote khoukhah ding ti ahi. Hijeh in tuni hin hin vet le, Seiboi hi ji neilou lai ahi, gollhang ahi. Ahinla ama hi insunga mi upa ahi, chapa masapen ahi. Hichun anu in jong, apa jong um talou hijongle, adeh in anu hin amit ding le aphat ding, adei ding dan dan hi kagel le, ipi jeh inem mi upa chu, minu mipa hin chate hi li le nga nei jongleu hen, ijat nei jongleu hen, chapa masapen kiti hi ngailutna jat chom khat a kingailu ahi. Ipi a ingailut nom? Mipa dinmun hin khel ding, Chuteng le in chen lou chen hin sem ding, anaote hin vesui ding ti ahi. Tuni a jong hin vet le, tua masang uva lung, insung mi upa Seiboi hi, anun jong aneo a pat na, lekha sim thei ahi a pat na chu, ama hin insunga inchen hin nopsah hen, lo hin sang hen, in le lou hin kikhohsah hen, anaote hin kikhohsah hen ti um teitei. Hia chu chapa masa kiti hi ahung che ahile aban chu alhasa ahi. Tun jong ama hinkho thusim a chun imu in, aman jong lekha sim ahin ngah in, anaote ho ahin khohsahna thu jong ijao imu in ahi. Hitobang mi chu ahi. Ahin, ipi hijongle tunia hi mi upa khat chu hilai insunga hi, apa um talou, apu um talou, apa neote ho um talou, achunga hi, hiche in ni hi kingam ahi chu. Aboncha, ama in jong, anoiya apa neo in jong, anu neo jong, chuteng le anaote ho jong, anaote hon jong, ama hi insunga kipa ni hihen lang, ahiloule genthei hahsat ni hijongle, ka u Seiboi um e, asei ding agel ding ti chu ahi. Tuni in anaote ho hung ding uvin, ama thu ahin sei tauve. Chuho hi gel teng ngaito uvin. Minu, mipate. Hijeh chun vangset umtah ahi, hamset umtah ahi. Tunia hi, ajouvin Lenboi hung dingdoh chu la. Lenboi in achaina a lang hita chu la. Eikoi in, tuni in ka dinmun nalo ding ahi. Kei la kahi tin, kei khel ding chu nang nahi ati. Hilai asei a chu iti ham kati. Lenboi chu, adang a chu houlim lim jeng chu la na. Hilai asei a chu abou jang na chu nahet soh kei. Mi upa let dan chu kati. Mi upa hi neo lou. Mi upa le lamsah kipel thei lou, kipel thei lou, kiti la jong. Hitobang chun tuni hin, ama hi, itna jat chom tamtah pi um in ahi. Ahinla ipi hijongle, Lenboi, kei jong haosa lang authority khopo lang hina in, themkhat kasei nom chu. Tuni nangin jong na u atan ding, athi ding kona navailhah pa chu, hiche hi tua nahin pe kit ding, nahinkho a hiche hi tua pat na nahin gel ding chu. Na u poh ding khel chu tunin nalelhah peh kit ta chu na u, nakoma. Hichun hatah in kigel in lang, lunglen tah naput ding chu Lenboi. Hiche chu atil a pat na, ucha nahi uva pat na gonsa hita chu. Na u chu ana um jongle tuni adinmun dia aumsa nahi. Hia chu tua nachunga lha. Thi jong hi, in muna thi um in thi khat ahi. Thi hi ni ve kithi lou hi. Ahinla thi jong hi, in muna thi loi um in, gam a thi loi um in, gampam a thi loi jong i um uve. Mihem hina uva. Ahi, in muna, kho muna, in lum a, anu apa anga thi le, mun chom a thi hi, minun adoulal chu ho chu chu. Tu chung jong hin Ngainu hin, chapa lenpen hi, a angsunga, amasanga thi ahile, asei nom um ding chu la. Achapan jong, he nu ati ding chu. Na a chu. Atan ding kon chun anu akou de, apa akou de. Anu akou de. Ijute hin pasal, pasal iti vangin, ikipa niu jongle, he nu, he nu itiu chu. Igentheina hahsatna ithoh niu jongle, gimna ito uva, ikeng khat, ikhol khat kisuhkhah ni jongle inu kikou ahi. Hiti chu ahi. Hijeh chun ipi jongle Ngainu, mi lunglen tah nahin. Kason tah nupi lah a nang nahi. Adang in ngaitha se. Agenthei, ana lunggel ho kavet na. Meithai ahina aji umlouna kum jong atam tan. Adinmun kavet le, pasal tabang bang nahi. Aji dinmun alo thei. Lunglen tah mi. Hihen tun jong lunglen pu kit in lang. Ahi bailou diu ham. Kap tahih in, mao tahih in. Tunin, phatecha na anga, na masanga, na chapa len pen, along masanga na ga tou a. Chetan damsel in ati, hiche jong chu loupi tah ahi mai tai. Hijeh chun ipi jongle, tunin gollhang Seiboi hi, Haipi Village Authority in jong kahom thovin ka it mama uve. Tulai deh deh in khangthah te it um lai tah khang ahi. Eiho dingin. Nangho keivin na it pouve, khomi ten ibonchauvin it soh kei uve. Ka it nau, ka ngailut nau vetsahna kahin bol diu ahi. Ngainu jong, chuteng le, insung mi chate, naote dang dang nahiuvin. Lenboi. Mong mong sen in um uvin lang. Mabana, phatechan, nu dinmun lo dingin, kigel jing tan. Tuin, hung uvin lang, Seiboi, lhahna. Keiho seh hilouvin, khomite, aloi agol, anu dol, apa dol, api apu dol, ibonchauvin, Seiboi lhau ti. Ibonchauva ilhah diu. Lhah lheh jongle, pon chu hin choi in lang, pon dum a kahin khu diu ahi. Gollhang pamai tah ahi. Pon dum a kahin khu diu ahi. Hiche sung chun mipi ho lungset tah in neiga dinpeh uvin lang, ga khu uvin kati. Masapen in, Houbung lamkai ho hin, Village Authority hin, tuni nikho a um talou, gollhang Lhungousei ngailutna jal a hung kalsong insung mite tah le, nangho jouse jana kahin pe masa in ahi. Tuni nikhon, gollhang Lhungousei, Seiboi, Haipi Youth Club member ahinan, Haipi Youth Club in jong ka it nau le pamai kasah nau kaphong nom uvin. Tuni hin dei umlou tah, chan dinga lomlou tah hijongle, Pathen thilgon na kila ahi jeh chun, akipel theilou, Pathen phatdepsa hung lhun ni chu ahitan. Hijongle, tunia Haipi Youth Club min member khat beina chunga kasei nom nau chu ahile, tuni nikho a hi thina chung hijongle, kei achapang pen houlimna ding dol ahipon. Ahinla, member lah a jong ana kivoppi kha kahi tah jeh a chu, athu seithei pen inte tia chu, lamkai hon kei chunga chu eihin ngap lhah u ahin, hiche hi isei a ahile, umlou sah tei ding got ding ahin, khangthah ten. Ajeh chu khangthah kilhatoh ding ahipouvin, khanglui le ahantah le amaho kilhatoh le akilom in, khangthah te hitia kilhatoh hi dei umlou tah ahi ti chu Haipi Youth Club hina a, tah le member khat pamai kisahna a, hichu hin kisei ahin. Tah le Youth Club min in, pama um a, YouTube ma ve a, khangthah hiuvin, tah le khosunga khangthah hon ihet diu chu, Pathen in eiteppi nau phat le nikho chu ipel thei lou diu ahin, ahinlah athi dingin vang kigo pou hite, hinkho mang pou hite, ti chu Haipi Youth Club min a kahin sei ahin. Chule Seiboi toh hin phat chomkhat pi Delhi a ana kivop khom in, ama hi, ahina a hi, kipunkhom, ahilou ahile, insunga ga kikhop a khomite, ahilou ahile, pama um ho chu ga kisukhom a, an neh khom, hiche ho chu tha ana nom in, hiche a chun, an kaneh khom a Christmas ding kahung lhun kon, ahilou le, khomi ho kahung kikhen kon le hin, lenkhom tobang kabol jiuvin, ama hi, alam theilou vanga lam thanom ahin, la sah theilou vanga la sah thanom ahin, hiche a chun, lam ho hi alam theilou jeh chun kei jong eina kihilsah jin, hiti chun tah le, Haipi Youth Club secretary kahung pan ahin, ama hi, behind the scene a pan alahna chu ipi ham iti ahile, notice khat kahin tahdoh a khun, spelling mistake ahilou a le, hiti hin kisun le phante ti khu ama hin, notice katah chai chai le ahilou a ti khu, ahin correct jing jing jin, hiche chu ama in, agel khohna, ipi ham ama satah ahilou a le ama tah ahina tah a pan lah theilou vanga chu, hiche chu, hiche ho themthem a chu pan ana lah ahi e ti jong chu kahin phondoh ahin, tuni khun ama um ta hih jongle, Haipi Youth Club in kalhah nau le, insung mi lhitheina in pon kakhu nom uvin, hiche chu lamkai hon hin choi uvin tin. Hiche pon kakhu nau hi insung mite lhitheina hihen lang Pathen in lhamonna, lungmonna insunga hin chang tahen ti chu kasei nom hitin, chan chu kei phat mang tante. Phat achaina lang hitan, tuhin Minister pa phat hiding tan, ama in phat, ama khut a phat kahin pen, achaina chan geiya dingin Minister pa in phat kilo ta le pa min te. Phat kahung gei hiu tan, hijongle aphat dungjuiya kimanchah diu hung ima jin tin, tunia imasang uva alungdamsa i u pu, chapau, i tupau hi, houbung record dungjuiya kimu ama a biodata phondohna nei masau hitin, ahinkho athusim kijihna jong chu hung kikoi nan, amin ahile Lhungousei Kipgen, apen kum tarik 22 May, 1993. Baptism achanna tarik 5 January kum 2024. Minister Late Reverend Lhunkam Saum. Chuchu ama houbung sunga imu ama a biodata ahin, tahsan khat hina a, apa acha Lhagao Theng mina baptize ana changa, houbung mi, mipi lhing khat ahi jal a hi, houbung in pan nasatah a ilah u hiti jong kaga phondoh nom in tin, chudungjuiyin nute hon phat hin la masan tin, aman phat hin la chai teng le kei kahung din kit ding tante. Tuni nikho hi, mihem in idei lhen ding hihen lang hile, tuni tabang vang hi lheng jong kilheng pon tin, tabang phat na jong hin mang dingin kigo pon tin, tuni tabang thil lhung ho hi imanga iga mat dinga jong kidei lou. Ahivanga chu leiset hinkho, mihem hinkho che dan chu ihin phah teng le koimachan apel thei lou nikho chu ahung hi jin, hiche sunga hin tuni hin vannoi leiset gal le tol in nei u iheuvin, meipi banga, hitabanga, koipi nang lah kikoi tabang lah a i um lai tauva vang jong hi, hitabang Seiboi lungdamsa hi hung lhung intin, ti hin kium inte ti chu i lungthim a i gelna a jeng a jong chu hahsa kisa lheh jeng ahin. Ahivangin houbung mite Pathen henga i taovin, amimal cheh a i taonauva jong i tao u ahi je. Nute ho jouse jong taovin tin, pate ho jong taovin tin, tichun insung mite jong taovin tin. Ahin Pathen in mihem hi akoma taote chu donlouvin akoipoi ti jong chu kichen tah in imu uvin. Tuni hin Seiboi lungdamsa gelphah le hela hitabang meibul banga jing lah a chamtah a ahin lhonpi ho hihen lang ama lungdamsa hijongle houbung mite, khosung le i insung, i veng sung uva lhanmun a vui thei dinga ahung um hi, hitabang lungsetna eichan uva i Pau Pathen hijeh in amasapen pen in Pathen kahin thangvah ahije. Chule tuni hin Seiboi chunga hin keihon nute ho jousen jong ka it uvin, hitabang khangdong hinkho hi, hinkho hi mantam kisa jongle, hitabanga khangdong lai hinkho hi amantam dan hi seijou ahipon, ahahsa lheh jengin, hitabang dinmun a din ding jong hi kei jong hahsa kasa lheh jin, kalunggelna hin kachol jin, sei ding jong hahsa kasan, tabang dinmun a din kitna ding vang hi umda mai hen ti chu kalungthim a kagel jong hi jengin ahije. Chule hitichun, tuhin nute hon bolthei kanei pouvin Seiboi damsel a Pa koma nachol lou ding ahitan, vangam najotna nakilhonpi dingin nanute ho jousen cross pon kahin khu diu ti chu nangin nakipoh a nache ding tante, damsel mai in. Tun BYF hon phat kila leu kipah uminte. BYF member hin, tunin mi khat in kalhom chom be uvin, BYF member jouse kapunauvin, ka insung mite kahin lunghempi soh kei uvin ahi. Gollhang Seiboi hi ningkum Delhi ache masangin, ajo chanin Saturday nilhah le ahung kikhomin, choir a dinga lasahna iga tep ji le, lasah sangin thildang kabol thei khat eipe jin ati jin. Hitichun, Seiboi jong ajo chanin, keiho toh Saturday nilhah le kakimang khom uve ti chu kaga sei hintin. BYF member ho jouse thalhengin executive ho sese toh um cheng chengin alungdamsa chunga hin pon khat hin tom uvin kating, insung mite alhilon nau kathiphu nau hintin, tahle executive katoh khompi u loinu Chingboi jong amitlhi kathiphu nau hintin, kaloi ho hung doh uvin tin, pon ka khu te. Amasan, phat pha, phat hoi eipeuva, Pa Pathen thangvah in umhen lang, thi ni man ni hijongle, isul deltu thei a, kiuptu thei a i um jal uvin, ichan geiya eipuina lai jouva, Pathen thangvahna kahin pen, injol langin, inneipa ti ding ahin tin, insunga dinga mipa alen pen, Vaipu Thangam in ahin seitan, Haipi kho a dinga alung kiup sotna sot pen tah ahin ti jong adih in, ni thum jan ni tobang hi khomiten ingailut tah u, ichapau, inaopau, itupau lung upna ama chunga kisahlelna in mang uvin, insung miten jong sei dinga lom tah jong ahin sei tauvin, Pathen thu lama tilkhouna jong pute saina konin jong tilkhouna ngeitah jong apupau Pu Manga ahin, aloipa jongle pute langa konin jong tilkhouna, insunga lungmonna lhamonna um theina dingin tilkhouna ngeitah tah jong chu ija tauvin, tunia isopipau, ichapau Seiboi lungdamsa in hung lhun ding chu igel le ahahsa mama jengin, hijongle Pathen henga itao uvin, Pathen koma tao le Pathen in lampi eigonpeh diu ahi itiuvin, Pathen henga itao uvin, chutengle mihem koma jong itao uvin, itaona theisan u itao uvin, itaonau, mihem koma itaonauva jong mihemte in ngailutna eisan uvin, Pathen henga itaonau jong Pathen in itaonau eisanpeh uvin, ahungnauva lamlhong dunga ahungnau, vanlaijol a alennau hihen, noiya ahungnau hijongle Pathen Lhagao in mapui jouvin, tunin kidah tah in aphat hi themcha khat igel sang uvin, hung gei jep jongle ichapau, inaopau lungdamsa ahung lhun a, ngailutna neitah a houbung mi, khosung mite, chutengle u le nao sopi ngaichingin ama lungdamsa upna kin loupi tah ibol uva, aban abana ngailutna thu ho ahin sei uva, homthona thu ho ahin sei uva, tua lhan lam jon thei dinga, vuina kin ho bol thei dinga hichan geiya eimapuina lai jouva, avel avel in Pathen ithangvah uvin ahi. Tunin hichelai insung thilsoh ho hi kangaito ji le hahsa kasan, kum phabep khat hi kijom thel tobangin inu ipa in dalha uvin, chapa lenpen pan eidalha masapen uvin, chutengle Mangboi, nikum in inu le Mangboi in eidalha kit uvin. Igel le ahahsa behseh jengin, nikum in jong inu umlouvin, phaikena um sopite ho, insunga ipute uvin, iti lom lom a, tute insunga hitobang lhung ahitam ti chu agel uvin, thupi tah in tute mabana phatthei achanna diu, Pathen mapuina achanna ding tin maicham thupi tah asem uvin. Ahin tuni hitobang thil ahung lhun kit hi kagel le, ipi ham kapolel lheh jengin, kei jong, keima tah jong chulai insunga thanopna jong kaha nei behseh tapon. Ajeh chu nu le pa vuijin jong kapangin, chapa Mangboi vuijin jong kapangin, tuni nikho a kagel phat lel, chapa vui dingin jong kahung pang kit in ahile, phamo jong kasa in, chutengle langkhat a kagel le, kalha jong asil hiu jengin, iba kilo dam, hijongle mihem hinkho hi Pathen in ateppehna hi lhing ahitan ti chu ilah diu hi majin tin, tunin insung mite ga tilkhou va, ga houlimpi ding jong kagel le, ahoulim chu ihe tauvin. Amaho chu eiho hil dan, ahilouleh eiho che ding dan, umchan ding dan chu amaho a kon chu ijauvin, ichan geiya kipa um hitan. Inneinu, Pi Ngainu houlim chu ingai le, kidang kasa in, seibe ding jong kahepon, hitobang lunglen tah in hijong, atoh dungjuiya athoh ji ahin, aphat dungjuiya houlim ji ahin, kakipah lheh jengin, hiche insunga inneinu sopinu Ngaimu sunga jong ibonchauva thalhengin kipa thu kaga seijin ahi. Kahin seijin, Job Bible ivetna ahile, numei a kona hung pengdoh mihem hi ahinkho chomcha bou ahi. Gentheina adimset ahi. Mihem hi pahcha pah bangin ahung pahdoh jin, pahcha gopsuh bangin agopsuh loi jitai, ati. Pathen in athu phatthei boh hen lang, mihem khat chun gentheina jong atoh ding, thina jong atoh ding ti chu Pathen thutep, Bible thutep. Bible a kijih tahsan diu ngai chu. Tahsan chate Christian ho a dinga kijih chu Bible hi. Chu Pathen thu hi. Pathen in hiche ahuhlhau thu kidang ijui diu ahi. Tunin igel a ahile ahahsa in, thina kal a hah ding leiset chunga thu hahsa ding aumpon ahi. Tunin hah cheh jongle insunga minu dinga hah ding ahi. Ahahsa pentah a pu ding nu ahoulim chu ingai tauvin, kakipapi lheh jengin. Chang 5 na sim kit na hile, mihem hinkho hi anikho jat tepsa ahin, lha ijat hing ding ham nang koma um ahi. Aval ahin louhelna dingin nangman achan ding tetohsa nakoipeh tai, ati kit. Anikho tepsa ahi. Langkhat chun mihem tampi in ithi tengule, lam chom chom a sei jong aumin, Pastor ho, Reverend hon ajoh seh e ti jong chu um ji e. WhatsApp donga kiso ji jong chu hoi vang kasa pon. Mihem hi Pathen in hinkho atep e ti pa hi ilah diu ngai chu. Khangdonga ateppi jong um ding, chapanga ateppi jong um ding, tehse a ateppi jong um ding ahi. Tunin, hiche igel khel lou ding, tunia insung mite koi jongle hin, ichapau Seiboi, Pathen in anu oi sunga twisih a ahin kijilsah a, mihem a leiset hinkho a, mihem a tahsa phe hung pui ngai ahi. Apen nikho a Pathen in ateppi, jani ni masa nikho chu hiding ahi. Hiti chu ilah diu ngai jin. Hiti chu ilah lou uva le, Bible Pathen thu a kisei, isei u, Bible kikal a ilunggel u hi kha ding ahin, Pathen in adei pettah a kilah ahi ti pa ahi, ilunglhai diu ahi ti tuni insung mite, naote hon ahiuvin, insung mite hon hiche chu ilah diu ngai jin ahi. Thina hi chan geiya hah ahitan. Leiset chunga thu hahsa tamtah um ahinla, thina kiti hi hahsa pentah, thu hahsa pentah. Ji thi jong chu koiham abai ji ti dinga. Cha thi ding jong chu koiham abai ji ti dinga. Tunin, sopite, eiho sehseh athi ahipouve. Khangdonga eiho sehseh athi ahipouve. Mi tamtah akhandoh hoilai tahtah thi jong umin ahi. Pathen in ateppi na nikho ling ahi ti hi. Tuni insung miten cha chu igel uva, ikilhamon diu ngai jin. Thina kiti, Pathen thutep guilhunna ahi ti pa jong igeldoh diu ngai jin ahi. Tunia, eidalhau, ichapau, inaopau Seiboi, Lhungu Sei, insung miten ingailu soh kei uve ti chu ijauvin, anaote a houlim chu ijauvin, anu houlim ijauvin, ani houlim ijauvin, insung mit ahom tho soh kei uvin, mipha ahi, mifel ahi, lekha sim nom lekha he ahi ti ho jong chu insung mite houlimna a kona chu ijah u ahi. Tunin, houbung mite, khosung mite jousen akipana soh kei uvin, ibol thei umpoi. Jan nilhah in houbung mite, hiche lai leitol a kikhom houbung mite ho jouse, Pathen henga itauvin. Lungdon lungkham a ium uve. Ilungdonna ilungkhamnau Pathen henga seplha u hite. Pakai henga seplha u hite. Ipohgi ho Pathen koma lhun u hite. Pathen in eipoh jang ikhaipeh diu, Pathen in ikhankho diu eigelpeh diu ti chu. Jan nilhah a Pathen thu isim uva, avahchoi la isah uva, Pathen henga ibonchauva ina taonau, Pathen in amite taona don louvin akoipoi ti hi tunin imit tah uvin imu tauvin ahi. Itaonau sang Pathen avel hin thangvah in um hen lang. Tunia eidalhau, ichapau, inaopau hi Jesu Christa a hinna dihtah ana nei. Hinna dihtah ana nei a, Pakai lhachapu eidalhau aum talou, Reverend Lhungkam khutna baptize ana changa, Apa, Acha, Lhagao Theng mina baptize ana changa. Tunin thi nung hinkho a, inepna nei a hinkho ana man ahitai, ti pa itahsan diu ngaiyin, tonsot gam lo dinga che masa ahitai ti hi. Tuni insung miten cha chu ikinep uva, ahung lhung ding phatna hinkho iman diuvin jong, insung miten nabonchauvin Pakai minin kahin temsoh kei uvin ahi. Tamtah jong sei ding chu kakigon ahin, hijongle phat hi ivet tengle, ikho dinmun u iheuvin, igam dinmun u iheuvin, duty ikibol diu, chutengle thil jat chom chom, program jat chom chom inei diu ahin. Hilai a kin phat tam, sot tah man da tan kating, hichan chu chomcha khat ihoulim nau hintin, sei bang uvin, mithi le mihing umkhom sot thei itah lou jeh uva, tunia ingailut tah u, ichapau, itupau, Gollhang Lhungousei, Seiboi, alungdamsa hi lhan lam jona iput uva, Pathen thutep dungjuiya, leivui chu leivuiya kile dinga, Pathen thutep ahin, Pathen thutep guilhunna sunga hiche kin bol dinga ikalson diu hintin, sopi u le nao, tuchan geiya toutou hon achaina gei jong pan galau hitin, isesoh kei ding ti hi Pakai mina kahin tem u ahi. Hichan chu chomcha khat phat kahin lah hintin, Pathen vahchoina la khat sau hitin, 201 sau hitin, ibonchauvin Pathen vahchoina la sau hitin, lhan lam ijotna ding uvin. Deacon pu, Secretary pu, Pu Ginneo in Pathen henga panpi ngehna thangvahna hin nei intin, taona man chai chai tengle, kei masang kating, tohkhompi ho hung intin, chutengle inaopau, ichapau, alungdamsa, tunia a classmate, aloi agol hon, alungdamsa hi keihon kapodoh uve ti chu ahin thum u toh kilhonin, aloi agol sengin alungdamsa hin pouvin tin, anunga insung mite hung intin, ibonchauva kache uva, lhan lama kin iga nei diu ahi. Tun Pathen vahchoina la sa dingin ibonchauvin Pathen jana ding soh kei u hite. O hetu mi leiset. Mi leiset bei ni. Abang e ikikhen hi. Pathen in phattheina chamkim phattheina chamkim pen lang damsel in che ta. Kikhenna hitai tuni. Ahitai tuni. Nachenan damsel chan che. Damsel chan che. Pathen in kibohpi jing ta. Lei chibai saina sangin. Tunin nangma hinglam jonin. Hinglam jonin. Ahung e nakelngoi nou. Nakelngoi nou. Pathen in kichen jing in lang. Kichen jing in lang. na vangam a puilut in. Puilut in. Pathen thahatnan damsel chan. Thahatnan damsel chan. Satan lungset ngaisun lou. Ngaisun lou. Pakai Jesu Christa lhonpi. Jesu Christa lhonpi. Vangam nom lai a leng ding. Lai a leng ding. Ipi ken ahitai tuni. Na che na sa. Pakai chenna vangam nom a. Chenna vangam nom a. Kimuto ding kinem in. Kimuto ni loupi ni le. Ni loupi ni le. Eina sangin pam jal in. Pam jal in, kiken le tai. Kiken. Ahitai tuni. Mipi ho jouse thute. Pathen in ngatah u te. Achom tave o, mihem hinkho hi hepa. Pu Thangjangam, Pi Ngainu, nangin nupa a nasem a, gou a napeh. Chate lah a, alen pen. Gollhang Lhungousei. Kum 30 le kum 3 ho, leiset kholjinna phat napeh tuni achaina u hitan. Apenna nikho a, api apu, anu apa, insung mite kipa ding dan dan chu ichan gei a sang hitan. Akineppi nau, chule atahsan nau chu sangtah ahin, ahivangin tunin amaho gel le ngaito bangin thil ache jou tapon. Tunin tahsa thina achang tan. Alungdamsa hi ka um uvin, ka ngailut nau, ka ja nau vetsahna in bol thei chan ka bol uvin, achunga hin ngailutna thu ka sei uvin, chule insung mite tilkhouna thu jong ka sei khom uvin Pakai. Nacha kahi na jal uva, iti ho hi ka bol thei u ahin. Ka tao nau, ka thum nau, molmo tah jongle nangin nei ngaipeh jal uva tuni a boina umlouva, hiche program ho hi jo a um thei hita jeh in ka kipana min ka thangvah ahi. Tua hi houbung mite ho alen aneo in ama lungdamsa hi ka put uva. Mi masa ho, che masa ho lupna, lhanmol a kakoi ding u ahitai. Kana gel u chun Pakai, in hung lhung jou lou ding ham kati uvin, na henga kana tao uvin ahile nangin kataonau nei ngaipeh uva hung lhun. Haipi lhanmol a, api apu, chule apate ho, sopi ache masa ho seng toh lumkhom thei ding hitah jeh in jong kakipah in namin kathangvah ahi. Hiche lungdamsa kahin potdoh uva, lhanmol a kahung kimansah na ding uva jong Pakai nangin nei lamkai kit uvin lang. Insung mite jong alungdamsa jong aumpi u hi lung amo hin ahivangin umkhom thei kahi talou jeh uva hi kikhen ding kahi tauvin, insung mite ho jouse jong lungmon lhamonna pe in lang. Mabana jong nangin nei lamkai kit un tin katao u ahi. Hiche lai kahung kikhop khomnau sunga kabol khel um jongle nei ngaidam un tia, nei lungsetnau thangvahna nei panpi kit ding joh hin ngaichan ka Pakai Jesu Christa min thengtah a konin nahenga kahung tao u ahi. Amen. Neo ga hung do. Paneo. Hello. Hello. Pathen in itaonau eisanpi jal un damsel in panmun ihin thei tauvin, Pathen thangvah in hen lang, Pathen thu simphongna nei ute, akhosunga hin tauvin, lungdong lungkham a insung mite, houbung sung mite ka um uvin, nahenga kana tao uvin Pakai, alungdamsa hung lhun ding kana tao uvin, kataona ho nangman neingaipeh uvin Pakai, leiset boina hahsatna tampi um jongle, damsel in Hepa, anung hin jui ho, chuteng le kachapau lungdamsa, kakhosung kahoubung sung u, phatecha ahung lhung thei jin, alungdamsa umna kin loupi tah ho jong kahin mangchai tauvin. Tun hiche lai mun a hin Pakai, lhan khu ahung kilaina, hiche lhan khu sunga hin Pakai, alungdamsa ithokin nikho a hung thoudoh dinga koilut thei channa geiya phat pha eipeh uva, hichan chan a eipui uva Pakai, nangma nahi jal in amasan nakoma kipa thu kasei jouvin namin kathangvah uvin ahi. O Pakai, Hepa achesa, nini nikhat nini masanga ahinkho ana bei ahita jongle tunin alhagao hi Pakai nangma khut a kahin pedoh uvin ahi. Tunin hiche lai alupna mun jong Pathen, nikhat teng le hiche lai mun a hi, o, tuni muchi banga katu nikhat teng le kona hi, kasopipau, kachapau, kanaopau, katupau, hiche lai mun a kona hi Pakai lhagao uva hung thoudoh ding ahi ti kahe. Hijeh chun kakipah uvin nangma kathangvah uvin ahi. Hiche lai mun hi nangman phatthei boh in lang, insung mite, aji achate, u le nao a dinga lungmonna mun, nangma loupi kiphondohna mun ahi dingin jong, Amun jong phatthei naboh dingin, nalhachan, nakhut thenga hinna ding nakoma katao ahi. Lhankhu hin lai ho, kachate ho, kanaote ho jong nangman phatthei naboh in, Pakai, hemna thei toh na hin kanao a, kisukhana, kitohkhana thei ho a kona nangman in chonkhum jal in jong, kanaote ho na hin toh ho jal in kakipah in nangma kathangvah uvin ahi. Mabana jong Pakai, phat kahin nei nalai jingin, nangman neina pui kit diuvin jong nakoma katao uvin ahi. Ijakai a ka ijakai nangma nahina, ichan chan geiya hin tu inao chunga nanga kipa thu kasei uva, mabana dinga panpi kahin ngaichat kit uva, hichenga hi eihuhhing uva, phat chungnung pen ka Pakai Jesu Christa mina kabonchauva thalenga nakoma kahin tao uhi. Amen. Tun Pathen vahchoina 238 in, chate hon, ngailut umtah ichapau ha hi, sanga vahchoi. Hinthingin hoisah suh. Chutobang khopi hoinom chu. Mihem mit in mu lou. Mithengte kikhen kit talou. Hol jong tan nei talou. Neipui lum in chu gam a chu. Neikai jin nakhut in. Pakai chenna gam nom a chu. Ole, kei jong ding e. Ama kamu teng tonsot e. Avahchoi la sang e. Mithengte kikhen kit talou. Hol jong tan nei talou. Neipui lum in chu gam a chu. Neikai jin nakhut in. Akhul sa sanga vahchoi. Nom chungnung, hoi chungnung. Akot jouse chutia chu e. Alamlen sana e. Jerusalem keima in lou. Lungin kagel tan mo. Itih tah le gim kadalha. Anom chu kamu le. Mithengte kikhen kit talou. Hol jong tan nei talou. Neipui lum in chu gam a chu. Neikai jin nakhut in. Pakai chenna gam nom a chu. Le kei jong jing e. Ama kamu teng tonsot e. Vana thilsem simdoh ding ahiuvin. Gollhang Phungousei Kipgen, akum kum 33. Tarik 19, alha 5, kum 2026. Pathen thu mun khat simdoh ding ahiuvin. Chutobang ma chu athi ho thokit jong hiding ahi. Monmang theija kithoh ahin, monmang theilouva kikaithoh ahi. Manmo a kithoh ahin, loupi a kikaithoh ahi. Tahsa bou kithoh ahin, lhagao bou kikaithoh ahi. Tahsa bou aum a ahile, lhagao bou jong um ahi. Pathen in athu isimdoh ho jouse Pathen in phatthei boh tahen. Tuni ikimanchah nau chan geiya eipuijou uva, jona chan geiya eipuijou uva, hatchungnung Pa Pathen thangvah in um tahen. Jona chunga Pathen thangvahna, Deacon Pu Pu Lamkhotang in hin hijing tin, anei chai chai, taona kiman chai chai tengle insung mi ho lim kilahna jong um intin, lungset tah in hin kinoh jep uvin lang, houbung mite ho jouse jong ibonchauvin, in mun lam jon kit uhitin, houbung mina kithehna jong inei uva, insunga lungmonna thah, lhamonna thah umna dinga, houbung mite ho jouse Pathen henga insunga dinga taona jong iman diu ahi. Inlang che um pou hitin, in kipatdoh nau, isopite in mun jon soh kei hite ti hi, houbung mite ho, silai muna ho jouse avela, Deacon Board, Pakai lhacha ho jouse thalheng a temna kahin nei ahi. Tun Pakai lhacha pun taona mang le kipa um inte. Ni nga taona nei u. Vana um kabonchauva, ka Pathen, Pakai tunin kangailut tah u, ka-it tah u Pakai, kachapau, kanaopau, Seiboi in Pakai, eidalhah nau chunga hin, Pakai, kahung kisel uvin, alungdamsa upna hihen lang, chule Pakai, nangma lenggam hung che kah a, kalenggam kangahna diu mun hiche lai mun hijongle, kakimanchahna jouseu Pakai, boina umlouva, jona chan geiya eipui uva nangma nahi jeh in, amasan Pakai namin theng loupi tah thangvahna kahin pe ahi. Hiche lai lhaimun a jong Pakai chomcha hijongle, Pakai kahung kimanchah nauva nalungset neichen un, nalhuche pua konin jong Pakai, nathu a kichil khouna hihen lang, chule alungdamsa jong nangma khut a apehdohna phat kahin man ho jong, jona kachan tah jeh jong kakipat namin loupi tah kathangvah ahi. Chule Pakai, hiche lai lhaimun a hung kimangcha khangtahte ho jouse jong Pakai nangman, atha le jing ho, alungthim ho namanchah a, nalungsetna nachan a, kisuhmona, boina umlouva Pakai, amaho kona hiche lai lhaimun ho jong kitup chel a Pakai, jona kachan thei tah jeh jong, amaho jal jong Pakai kakipat namin loupi tah kathangvah ahi. Tun kaphatte ho jouse hi kahin chai tauvin, in lam a hung kile kitna Pakai, nathu a hung kitilkhou kitna phat ho hin mangkhom kit ding kahiuvin, hiche ho jouse jong Pakai nalhagaovin, mabana jong neipanpi kit uvin lang, nalungsetna neichan kit ding katao kit ahi. Phat ho jouse jona neichan nau chunga namin theng hin thangvah a, mabana kaphatte ho ahin, kahinkho hin keiho jouse nangma khut a hung kilhandoh kit in, hiche changa chu Huhhingpa Pakai Christa mina kahung tao ahi. Amen. One, two. One, two. One, two.